Coupé, décalé, coupé, décalé. Washilizi watukufu, hari ndo galero, salama na amani dju yahanyu, nyi mrishiliya na mfumbili. Wakati nda unu wo, randzi la pvo saa 10:30 hata pvo saa 12. Nasi, mpango ikao ndo ra utayarisha siku ya leo inu, yakaye saa 11 ikamiliha, ngaridjo mnikani taarifa habari ha lugha ya Kikomori, djo ka utekeleziwa ni shemedji wangu Mesmer nami, ridungo mpango hatru hata pvo saa 12. Ridjo omba uka wandru ikao ndo wadungo urishiliya, wadungo uripara, wadjitayarishe, eka saa 11:30 ikabili, ndo wadje waripare, au kaya apva yapvo, ngaridjo kana sino, wadjo ka ndo ralalika wadje pvanu. Almuradi, ezilo za hamba leo, tsi ntsashi, sha handani, ndo usikitiha, neze taabu zihundrao wananyasi ikao ndo walo harimwa lesiwa la Maore wakati leo unu, walo djumwa hutambishiwa, ubunkulwa na ulazwa pvondze. Zirungo izo, eka rihundru wakati ngedjo lazimu ritsi hadisi mbapvi, ulawana neze taabu izo, hauka izo zahatru sontsi pia, wahundru wandru zatru, rao warendwa nayi, ro warendwa nayi, wawontsi pia wahundru wandru zatru. Apvo nge apvo, nadjo ka mkinishiha uhusu mpango hatru wa leo inu, ndo humwambiani ukaya ngaridjuwa uka samedi dimanche inu, nda ila hali, tsi habari zidjawe mashuhuli, kamdjasaza. Almuradi usiku wa djana ze bahasha zika nono, o wazee wahatru wakura, iya nde mana enda hata yamkinisha uka hata wadiwaza uka pvanu pvaha dhuhuri, na we mafundi wakapvo. Apvo handza rionese ukaya, e haiba he mashuhuli, ngayi, yende hata, ngayi baya we dini, wandru wadiwaza uka wakati wa uswali udja. Ukaya, izo ngazifanyihao nadi, almuradi, wao nde mafundi watru ndo watrenda ze ndrongoo izo, wo nde wenyi huzibadili, wo nde wenyi hudunga ye namna iyo, almuradi si wasaya, ndo hutrangaza izo djo ka ndo rionao. Apvo nge apvo ulawana ne za habari zahusu zilo masiwani, izo ngamzidjuwao ukaya, wala wandru wamba ngaridjo hundra pvatsina Mungu, Mwenyezi Mungu hadjaaliya waswili pvala pvahanu. Apvo nge apvo, uliho ndo wakati leo unu, wala djoka shukuriya Mwenyezi Mungu hawanika, Mwenyezi Mungu djowanika ze nvuu, waridundzize namna ikao ndo ya lazimu. Sha mimi ngamsikiniyo wananyasi bo mnyawe, wakaza ze nkandu manyu, waka urambiyo waengare ye mze ba ngena nvuu, wao nde ni wasikiniyao, sha tsi nda wala wandru mahususu, udjo ka ndo waka engarilwa. Sha nda wala wandru waka urambiyo haraka haraka, wavuriyo pvahanu ndji ziliyo. Sha uliho ndo wakati leo unu, ngasina inafasi ya si udjwari hadisi, na ekipungiwa pvanu complet, mwananyasi Gigi ndo udjo ka nge ndziani ngudjo, apvo nge apvo ngamdjo nikowa nama wadjitekeleze, ngeri djeri ndjo harumwa mva, au ke mwana mali, ambwe sende udjuo, wandru wadjo ka ndo wadja pvanu, namna ka ndo wahadja, neza wapveha. Ah ben, écoute, bonjour, bonjour Hussein. Ça fait deux week-ends que j'étais pas là, mais ça ne nous empêche pas de féliciter mon ami Mesmer Marouf de la victoire de son poulet, monsieur Azali Assoumani, hein, en espérant quand même qu'il reconnaîtra le parti du Juwa quand même, que si sa victoire quand même, elle est en partie grâce à monsieur Sambi et monsieur Maître Fahmi, en espérant quand même qu'on aura des postes quand même, il faut le dire, puisque là, cette fois-ci, on fait de la politique. Sans oublier aussi la journée culturelle de Hambou Hussein, puisqu'il y avait des jeunes Comoriens qui se sont rendus aux Comores pour rénover les moudirias de l'ancien président Ali Soilihi. Hier, ils avaient organisé une journée culturelle, ça s'est très bien passé, mais malheureusement, il n'y avait pas beaucoup de monde. Voilà. Aujourd'hui, encore une nouvelle fois, on a invité l'association de Moroni. L'association de Moroni, c'est une association quand même qui est impliquée au niveau des infrastructures à Moroni, notamment dans les quartiers, puisqu'on sait très bien que tout ce qui concerne les grandes artères, notamment les grands boulevards, tout ça, Hussein, c'est pris en charge par l'État, soi-disant pris en charge par l'État, mais eux, par contre, ils vont essayer quand même d'essayer de rénover les petites ruelles, les ruelles qu'on sait très bien quand même ils sont oubliés par l'État. Donc aujourd'hui, on les a invités, notre cher ami Ahmed, Farid et Mirgan et Ahmed Ali. Donc, ils sont venus aujourd'hui pour essayer un peu de nous éclaircir un tout petit peu leur programme. Voilà, Ahmed. Voilà. Le 28, c'est ça, hein ? 28 mai, ils organisent une fête, une soirée en quelque sorte, pour récolter des fonds, pour continuer leur projet. Il faut pas oublier quand même que ce projet a débuté, ça fait un an, bientôt, puisque ça a commencé depuis Marseille, c'est parti à Lyon, à Paris, c'est parti par Valence, et ils recommencent à Marseille. Après, ils vont faire un petit temps d'arrêt, puisqu'on sait très bien que prochainement, il va y avoir le Ramadan. Et après le Ramadan, peut-être ils partiront vers Nice et d'autres villes. Farid. Ok, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. KBC, Muhimu ndo upveshela marahaba wandru ikao wenye le daho linu, ikao warinika e bahati inu leo ridje rieleze mbapvi projet ikao ngasinayo. Umonesani uka ze tournée ikao ngarifanyao, wandru ngwaishiyao ze twarabu ikao ngazifanyishihao. Sha mfikiri kabisa ni mndru ya waswili Moroni ngushindi hata nabahi ze acte ikao ngazipozewao, randzi o mdji kamili. Karina u préciser mraya, puisque ngarifanyo hazi harumwa e mira, o ujimlifu wahayo, ri mettre en activité. Heni mndru ikao ngutsaho yaone ze activité izo, yehendo mirani ngudjo zishuhudia yazione. Be kwa makati ngafanyao semblant, uka État nge participer, sha si katraparo zidjuwa si wandru rilo hunu. Sha mfikiri ka e essentiel, si rikantsi muda mwindji, riono ka ze ndrongoo toujours nde namna ilawiyo, riono ka neka karidjakaza bwe la saya, hau ra avancer mbapvi, toujours ze ndrongoo ngazidjo rester e namna ila zakao izo, rirenge bahati, yauka narindjie harumwa ze twarabu, rifanye tournée, ikao e mwanama Ali yayonesa apvo, i parcours e midji iyo pia, ze faida izo pia, ngaziredjeyo mdjini harumwa transparence ikao ngiyo claire, ze hazi ikao zitrilwa, ze chantier ikao zitrilwa harumwa e mira jimla, ngazendeleao. Apvo nge izo nde ze habari ikao ziri permettre ridje pvanu leo, le 28, ngasina ze ntsabuho ikao ngari closeo e tournée ikao rikao hifanya. Yapvo ridjuhandza, rambiwe wandru wontsi pia, waishilizi pia, wa Komori jimla, risaidilane, hauka karina amba Moroni ila hatru, ila hatru jimla, risaidilane usiku uwo, ritsanganyihe, heni mndru yatowe participation yahe, inshallah. Marahaba mendji, mwananyasi Ahmed, puisque bon, Mesmeri pvahe handza yarenge ya unise le fundo lahe pvahe. Mesmeri ngono mrongoo. Marahaba mendji mwanama Hussein, ama untsoka handza warishiliyao wanirekebeshe baadhwi ya makalima, ukaya Ali ngwambo ukaya ngunifesheresho bahari candidature yangu hahundru. Nionishe warishiliyao ya ukaya mimi tsi mndru wa CRC, wala ndjaparo ka CRC. Apvo nge Ali ngodjitrompe, eka ngodhwani ukaya pvanu mi mndru wa CRC. Apvo nge ntsina zindji zendjeza, sha ntsoka handza warishiliyao washinde warambuwe ya ukaya mi tsi mndru wa CRC, ndjaparo ka mndru wa CRC. Sha ika tsidjibiwa na fikira za mndru hama Azali Assoumani, apvo ketsongesa ya ukaya ngarumwa e parti CRC. Apvo ngamshukuriyo ze jitihadi za wananyasi waho mdji wa Moroni, na ze ndrongoo zinu ngamdjo djuwa uzamba ndro, uka ngami mengoni mwa wanama wahe le shama la Ngoma des Îles Comores. Ze mfaida zaho mdji wa Moroni ngarizionao, inde mana ya uka hini wakati wananyasi wadja waritsaha, ritsabuhe nasi nao, si karidja paro hésiter, si ukubali ba hata ngapvo wakati, si udjuwa ukana twarabu ndraru. Si udjuwa ukana twarabu Marseille, twarabu Lyon, twarabu Paris, no eka wadja waritsaha si wasaidia, hapvo yakaya zila faida zaheze twarabu ikao nde riwafanyao, ngaziwasili harumwa e midji yaho mdji wa Moroni. Apvo nge ndo ushukuriya kabisa wanazidjana ikao ndo watrenda e maendeleo usoni yahe mira yaho mdji wa Moroni, ha ukaya e mali ikao ndo riwanikao harumwa ze twarabu zinu, ngaiwaswili uzila ndrumio ikao nde rizidhumaniyao. Ha uka pvanu ngapvo midji mindji ikao ze twarabu zinu ngazimenyiwao, hapvo yakaya ngariko pvwadzima, ritanga pvwadzima, riwaswili ho Mtsandzani, rende rihundru faida, ama hunusu ngwarengao zila mfaida watriya ho maboshoni, isababisha e midji yahatru na ne mira ya ngaimanao ha windji. Ama ho pvanu zambao ngarishukuriya wanazidjana wanu, naomba Mwenyezi Mungu haini mdzima harumwa si udjo ka ngurishiliyo, yadjipange ili usiku unu, yende yasaidiye maendeleo usoni yaho mdji wa Moroni, ba kana udjitswa, ba ngadjo waswili e namna ikao nde ya ladhimu mwanama Hussein. Marahaba, mwanama Mesmer, uliho namna yadjitekeleza, puisque mwananyasi Ahmed ikao hakaonesa e namna e projet yapangiha, ne ze tournée ikao ndo wazifanya, harumwa e Farantsa nizo wadjo kandza zifanya. Sho muhimu yasababisha o mdjo hao leo, nde soirée ikao yandzo ifanyishihe, le 28 yaho mwezi unu, mwezi wa mai unu, nde namna yo Ahmed. Donc, apvo ngodjo rudi uri préciser no nondo, no wakati, ne mazama ikao wadjo ka utsabuha, o usiku unu wo, ili Wakomori wapare, wahundre sura yaheze ntsabuho zinu, e namna zidjo ka utekeleziha o usiku wo, le 28 yaho mwezi unu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, ngarenge ole funvu linu, mwanama Isa hapveshe marahaba, kauladhimu yapveshelewa, ni wandru watukufu, ikao ndo walahiki zinyakati nu izo, harumwa e Radio Galère. Yapvo ngarimwambiao ni ka marahaba, marahaba, marahaba. Mana ngapvo mdjumwa marahaba, ridjo kaulu mdjumwa marahaba, ridjo litekeleza pvanu, sha ngamdjuwa uka kalitsi tsotsi marahaba. Sha izo rakandza rimwambiyeni, hama ndi namna mwanama ikao hama gauche pvanu, nde secrétaire général wahatru, mi nde adjoint, ridungana ne mhuu wahatru président ne trésorier ngwao dingoni hula. Rikandza rimweneseni ka date mwanama ya idhukuru pvanu, ngedjo ka le 28 mai, kamwe ngwapvendze, harumwa isalle ya 145 rue Félix Pyat, ula idjuliani hao salle ya Marcos. Bo mtsana ngapvadjoka wadaha yaho wanawashe wa Komori pia. Ikao iyo yahao, itwarabu no wadaha uwo, bo masihu, ngaridjoka pvadzima nele shama la Ngoma des Îles Comores, ikao wao, ngariwapvesho marahaba hunu mahala rilio. Haila juhudi yahao, ikao ze projet zinu, rizandisa ndasi nao, ngasina kiasi ya maha mine, wakao uremeya emiraya yontsi pia. Ikao ngaridjo subuti rimwambiyeni kaya inu maha mine, rarema twarabu ndasi nao, ripveha 64 000 euros Komori, ikao ngazirengezao ze ndzia zahatru ikao ndo ripvirao. Hama nde namna mwanama Ahmed yazonesa, bon, e sirikali ngaifanyao izo yashinda, sha sisi pvatsu rono kaya nge lazimu risaidie miraya, no rishindi riwasaidie mbapvi iyo, 64 000 euros, ngarombo Mungu eka Mungu apvendze, zi mavuna djo parianiha, harumwa usiku unu, ikao ngariweshelezao ndo le 28 mai, kabili, risane wadjau, risaidie miraya, ba ndo ridjo shinda rambe leo ngasina miraya, nge ridje rambe ngasina kapitali, nge wakati la ridje rambe ngasina ntsi, hauka, ngaridjuwa uka, i Komori kamili kedja paro pva dingo, omdji wahatru, waezi ikao wotsi wahatru, wasitsesha wo wahatru, sina i Komori kamili. Apvo nge ngarirengeo ele fursa inu, rimbesheni marahaba nyontsi pia watukufu, na umwambiyani ukaya aide inu ne participation inu, ngarimlindao ni niyo, eka Mungu apvendze, usiku unu, le 28 mai, eka Mungu apvendze. Marahaba. Marahaba mendji, Mesbera ndzandje ze mbapvi yapvo. Mimi tsikandza niuzise mwanama, haukaya, eka ngaritsabuho nasi nanyi, yukiri rimtsabushiani, pvanu nyinyi, muheza wanyi. Haizo yukiri, mrinika itwarabu si Ngoma des Îles, rireme wasi, riheza wasi. Haizo tsikandza nidjuwe, epvanu mfamontsi inu, ngaridjoka umremeyani wasi binafsi rimhezieni, hau pvo ngapvo wala wanawashe wa homdji wa Moroni, ikao si udja utsanganya nasi nao ritukuza hafla hama ndazinu. Ewa, marahaba mwanama Mesmer. Hama nde namna udjuwao, e twarabu inu, twarabu ya pvahara wanawashe wontsi pia wahe Komori. Heni mwanamshe ikao, tsi ndo wa Moroni bahi, sha heni mwanamshe ikao ihandzo mdji wa Moroni, ye udjuwa udja hadjandzi, ha participer, hatabaruku, harenge le funvu lahe, yadjo shinda yalisaidie ula mdji. Haizo, twarabu inu ngaridjo hirema nasi na Ngoma des Îles Comores, heni namna ridjo hirema, ikao sisi karidja paro kana tabu nasi nao, hama nde namna uzidjuwao, sitso pvira harumwa mwishiliano, si uheza nasi nao, heni mahala waliyo, kapvatsi twarabu ikao hangalia nono ze DVD au ze kaseti, ikao ziroha, ngotsoona toujours wanashama wa ngoma, ikao ngwahezao, ngono wadjau wa Moroni, ngono wadjau Mazimedji. Apvo nge ikandza ionese sura ya uyo, ya homdji, ya ukaya zinu ntsabuho zahe Komori kamili, sha tsi za homdji wa Moroni basi. Apvo nge heni mndru djo djailiwa. Ikao haono enamna djo shinda ya participer. Nana djo hutadjia wananyasi ma chanteur, ma artiste wahuu. Ikao, woshinda wasaidia emidji, ridjo waombea Mungu, ka Mungu apvendze, ikao wadjo shinda wasaidia omdji wa Moroni, ikao unu mdji wahao pvao, zinu ntsabuho zahao, ils sont les bienvenus, ngasina hutadjifu nao, nasi ngaridjo washukuria, ka wendji harumwao, warenge funvu, warisaidia, nana wao watsushinda warisaidia, ngaridjo kaya yo manque ya wakati, sha wadjo zandza, apvo nge ngariwalindao, na hena mndru itsoka uyo ntsi ikao ngudjo shinda yasaidie, yaoneka etwarabu inu yahahe, il est le bienvenu. Marahaba mendji. Voilà, marahaba mendji, mwanama, enamna wadjitekeleza, puisque wende secrétaire général adjoint, nde yaka udjitekeleza pvanu. Ngaridjo di tsena riuzise mwananyasi Ali Taufiki ya tsaho mnongo kabla usisa suala apvo tsena. Ben, écoute, moi je crois que c'est normal ce qu'ils font, Hussein, puisque ça fait deux week-ends que j'étais pas là, parce qu'on est en train de mener un combat justement au niveau des artistes et musiciens, parce que à chaque fois qu'il y a une cause comme ça, on a beaucoup de mal à réunir les artistes, or qu'aujourd'hui, quand il y a des actions comme ça, il faudrait faire en sorte quand même qu'on n'a pas supplié ces gens-là pour venir aider. Donc, c'est pour ça que j'étais pas là, ça fait deux semaines. Parce que moi, j'aimerais bien quand même que les artistes puissent s'impliquer dans des gros projets comme ça, parce que c'est pas des projets faciles, pour pouvoir aider tout le monde. Voilà. Donc, je pense quand même que ce qu'il faut, il faut les soutenir. Comme la région de Hambourg aussi, avec les jeunes qu'on avait invités ici il y a 3 semaines. Et puis voilà, je voudrais aussi profiter avant de leur donner la parole qu'il y a une voiture qui a fait double tonneau Hussein du côté de Flamands. À l'intérieur, il y avait des Comoriens. La voiture était écrasée. Donc, les gens qui étaient à l'intérieur, ils habitent du côté de Maille. On ne sait pas si c'est grave ou pas. Quand je suis passé, j'ai trouvé la police avait quadrillé déjà le quartier. Donc, voilà. Zahaya parabara kapvatsi ya hafa, sha le gari lidanguha, bon, inu ajali yadjiri ho mradi hunu, raha kapvatsi information zalawa ka ngapvo zindji zidja ha udziro, sha ndo tsuka ye polisi wakofanya ye hazi yahao, uliho ye accident inu idjiri. Mwanama Jojo hata mrongoo kabla unika Said Bakari. Jojo, ngano mrongoo. Marahaba mwanama Hussein, ama mi ngamtekelezo ze shukura usoni mwa mwanama Faridi kao, mi mdru wa randzi hale ni mwanama Ahmed, ama ngamshunimbisho ni marahaba ukana ngamdjuwe ze juhudi ka ngamzifanya ho mdjini Moroni. Nambisho marahaba ukana mbali ya uaminifu inu muda wa maha mine hada maha mitsanu, mwanama Faridi kaba mdja paro ishiya nkudi za heze mali kao, ndo mzipviha ho Moroni. Ngani mshukurani upande uwo ka, harumwa emidji mindrwadji izo kazitsi. Wenge mwanama Ahmed, mwanama Faridi, nganimbisho ni marahaba, hauka tsi ka Komori, tsi hale pvanu, tsono ze juhudi ze hazi, kao ngazifanyiwao, harumwa wo mdji wa izi wa Moroni, nasi ngarimbisho ni marahaba, ndawe ne raisi, ne waziri wahe mali ukana, pvahe kadja saa zinyangu kana, nge kadja towa sha, imana yatowa ukana, Faridi na Ahmed ngarimdjuwao ni rangu djana hata leo, o aminifu ka mubali harumwa mdji wa Moroni, nde mana ukana wa Komori jimla, ngwamhimidao ni hanyu wakati, ili wamsaidieni, ze juhudi za hanyu nganimbisho ni marahaba mwanama Ahmed Faridi, raisi nane waziri wahe mali. Marahaba mendji. Marahaba mendji, ngaridjo redjeyi suala ya sa tsena, puisque Said Bakari kadjuso mwono, handza use suala apvo, kabla ya urenga suala indrwadjina, Said Bakari. Marahaba, mi tsikandza nuse wananyasi kao ndo wadja pvanu, kaulula handani, ukaya ngaridjuwa ukaya aminifu wa mada unu, wahisa ulo ne ze natija ziwanehao, ngamdjuwa ukaya, yanu mafunvu mayili, ngapvo le funvu la hanyu nyi mlo hunu, hauka ngamdjuwa ukaya, si wandru lo hunu ripve hazi ndji midjini hatru, no zivudju. Ani yawe ika lazimu mrambiye ukaya, adhwamana hindri ni ndo ilo iho, yaka ushinda ifanye ze hazi kao ndo zafanyiwa, eza pvili, mrinike mba stishihada ya mdru tsi Jojo udjoka kadjenda Moroni nyumeni, yamba pviza hazi nusu zidjoka zifanyishiha, ikao ngizo pvenufu, kamdru hende. Faridi, ngano mrongoo. Au Ahmed, Ahmed. Ok, marahaba. Mfikiri ka le suala ladja pvasa, ngaridjo shinda rilikingiye, yaonesa uka ze hazi ikao ngazifanyishihao, hama ndehele mwanama yaonesa ye somu ya mapesa ikao hayonesa pvanu, ila somu ikao ngebaliao emira jimla. Hauka ze twarabu zinu zandisa, hama ndehele mwananyasi Mesmer yazonesa, zandisa ha miraya, miraya ifanya ze twarabu, sha ngapvo organisation ya juu, ya ho mdji, ikao heni mraya udjofanya twarabu, sha ngapvo ngo centre wao, na ila organisation nde isurveilleo. De telle sorte ya ukana kari wono retard yahe mapesa yalaho waswili pvanu ya ladhimu, o mdji, ila mdji, nge interveneo mahala ye mali zila ziliyo, ili zipvehwa wakati ya ladhimu. Ndrongoo ikao kazidja paro djiri, sha e surveillance iyo ngiyo, hauka ngasi harumwa catégorie ya uka mraya ngaremao, waone autonomie yahao, sha ngapvo mdji ikao ngo surveilleo ze actions zila. Ngapvo ze actions ikao ngazifanyiwao no mdji jimla, ngapvo ze actions ikao ngazifanyiwao no mraya, sha o mdji ndo wazicentreo, ndo wakubalio ka mraya kadha ndo ufanyao, parce que ngasina besoin, ngasina hazi riandisa hata pvala, raha kedja endelea, wanu ndo walo na retard, apvo nge wanu ndo wadjo fanya ushao, wanu ndo wadjo fanya ushao, wakati uwo ze ndrongoo iyo nde mana ya permettre ze pvwalo cohésion yaho wandru wontsi pia, uka harumwa o mkontsi uwo, ze janibu zontsi pia za mkontsi uwo ngizo harumwa e biro ya juu ikao yo uhendesa na udunga ze ndrongoo izo hata ziwaswili pvanu ya ladhimu. Harumwa ze hazi, ngapvo ema entrepreneur, ikao makati si udjo fanya contact hunu direct, ridjo pvehe mba hindru, ramba ka apvo ze ndrongoo ngazidjo livrewa namna kadha na namna kadha, ngapvo wala wandru ikao wakantsi, ngaruonao aminifu hao randzi muda, ikao e surveillance yahatru hunu heni yahundre bahati yahenda, yapvo ngu surveiller hauka si ufanya hazi harumwa facture. Yapvo reza hunu rafanya, reza hula, ngizo obligé sisi rizione ili riidentifie mba hindru ikao ri ipveha. Ngamfikiri ka bese iyo nde élément muhimu ikao ngeri permeteo, rilone confiance ya wala ikao ka daire ya dhwamana ikao ngufanyo hazi direct, Sha rereya umraya ili ufanye hazi, ze ndrongoo ngaziko fasili zifanyishiha pvatsina uka wandru wavurana. Wavurana. Upande wahe ze exemple zahe ze hazi, ngamfikiri kabisa ha ndzia za internet, ngaridjo shinda rihonese zo pvanu, hola emiraya, hata emiraya ikao yontsi pia, ze activités ikao zimetewa, parce que ze ndrongoo izo ngizo par internet, pvanu apvasa de mana ikao, ndrongoo za hamba ndrabo hakuu, ngazo absent, parce que hata udjo pvehemba hindru ngolindiyo harumwa mwezi, mezi mili, uone ze exemple. Parce que apvasa, untsi ndo wakati wa hale, wa uka ngadjo linda hata randzishwa barua, pvwarengwa foto lipvehwa sha apvasa, ke hazi le bwe la sa likaziwa, na sisi sa riwono hunu ka le bwe la sa likaziwa. Kaka lidjakaziwa, apvo pvatsu sinu sa ngaridjireteneo, rilinde le bwe la sa likaziwa. Wassalamu alaikum. Ewa, alaikum salam. Faridi, ngwendjezo mbapvi yapvo tsena. Ngamfikiri mwanama Ahmed hashindi hazonesa ha uradji, sha eka utsotamani nendjeze mbapvi. Ngamdjo onesa uka ze hazi zafanyiwa nde ze dalles, ka wandru wapvire apvaha harumwa ila miraya, wandru wakao ze ndzia zikambi, parce que wandru wakao shenyuhe mindru, wasaya wakao tambiha emadji, ukaya ngamdjuwa ukaya kapvwa ni mvua, emadji yo ulala nguwe shindo ni shambwa ni hula, yasihi pia hata harumwa emiraya. Apvasa inu wandru watra système za canalisation, emadji nga canalisé hata yasihi hula baharini, wadjau ze dalles zifanyiwa namna ukaya ngo marché harumwa zikombe, kutsi hama nde namna wandru wakaudo henda hama ndo wakati wa hale, sha apvasa inu, bon, ngarombo Mungu rifanye za sana za saya, sha izo nde ze projet nkuu ikao zihimilwa no mdji, yapvo ndo mahala ikao ze hazi rifanyao ngazionehao directement, heze ndrongoo izo ulo Magudju, ulo udjo Badjanani, udjo Rungudjani, ze ndrongoo izo pia zimetewa en place, ngazishindo zefanya, udja wadja Ariono she kombe sha katsulo Magudju tsena, kao shipvitswa ORTC tsena. Odjumwa mdji, Madjenini, Mtsangani, izo zontsi pia, eza juhudi, karitsuhamba kaya sisi nde razifanya, sha miongoni mwa wandru waka Komori, kwao watowa le funvu lahao, pvatsu rika usaidia ilo ikao rishindi, hama nde namna ramnikane chiffre, 64 000 euros. Izo nde zahenda harumwa emiraya, si ngarombo Mungu rifanye za sana za saya. Kamwe ngapvendze. Nana tsi nde za iho bahi sha nana ne za hunu, kamwe ngapvendze. Marahaba mendji. Mohamed Moussa Bwandja, andze andjeze fundo yapvo, tsena harumwa ze ndrongoo zinu. Salama na amani djulhanyi, mi yamtsaho niuzise suala dzima basi. Yaani, apvo eka tsi ndo mwelewani, na ritsodunge halila, rirenge ze dhwamana zahe sirikali ya kaulazimu wafanye, ewe heli ntsi iliyo, ye midji, ritsodunge haliyo, halafu tsikandza ndjuwe kaya, eheli, est-ce que izo ngamzitwaliya ukaya pvo na ritsodunge halila, au pvanu, kaulazimu rambe ukaya beka kweli, zindrongoo randisa uzifanya, ngaridjuwa amba ngasina maha 30. Randzi maha 30, ritowe maha 10 ya trende, ridja hapvo sirikali itsofanya, rirenge ze ndrongoo, leo, apvasa, ika ndo ndzandzanga ngalinga, pvo sirikali hula mdji, na pvo tsi Moroni bahi sha nde midji pia. Halafu mi le suala lahangu, yapvo ritsodunge haliyo, katsi ndo elewano. Marahaba. Ahmed. Ngamfikiri kabisa le suala ilo lo djipoze harumwa makati mendji. Hauka le suala la sirikali ifanyao na sirikali itsofanya, le suala ikao ngilo dziro, hauka ridjo lindiya ndrongoo zindji, ikao zaka ulazimu zifanyishihe harumwa emidji yahatru jimla, hodja harumwa e capitale, ikao karitsuziona inu maha mindji. Ridjuha hata pvasa, e situation ngaritsungo wona daila wiyo hata nge empireo. Bon, kari waswili harumwa situation hama nde namna iyo, mwono ka harumwa muda mwindji, wandru wa Moroni ikao waka hunu kwadja paro fanya sens ya uka ngwapara wandru ili wandjie harumwa projet ze namna iyo. Parce que wandru waka udjihantsi uka, ila ndo mahala kaulazimu bese hwangaliwa. Handani. Handani. Ngeyo wakati wo, ridjo angaliyo hasa, mana kapvatsi mahala lazimu uprivilégiéwa, sha ye sura yahe masiwa, ka wandru wamba capitale, ila nde ya lazimu ka gouvernement, kweli, nge fonctionneo, ngapvo fonctionnement ya kweli, pvo ntsi dju, wo ndo waka ulazimu ke wangaliye handani. Sisi, harumwa ze juhudi izo ikao zifanyishiha harumwa emiraya hata rishindi ripveha, rishindi riwono nusu ya juhudi, riwono wapveha mtsanga, wapveha zindru keli ila, ili wende wa accompagner ila situation, riwaono ngwapvirao harumwa ezikombe izo. Sha sisi rika udjiuzisa masuala, ya uka eba pvanu mtsanga unu waka uhundra leo. Wadjo kemba hindru wapvehwa mba hindru ili wende wakazwa bwa ila saya. Na izo ndrongoo ikao lazimu wa réfléchisse, ya uka emiraya iyo pia ngapvo pare ikao, ngizo hama nde pare national, ya lazimu ipvire magari pia, no kazi yaka upvirishiha. Apvasa pia zitrilwa zikombe. Wo be kwa wende wakaze participation hao muwaono wapvahe makoti wahimilia ze ndrongoo izo. Sha, Sisi ruono ka ngizo nécessaire, rizifanye, ili ruone ka ndo shinda rifanye électrochoc, ya uka wafanye changement baada ula ndo uso wahe yentsi. Ngamfikiri kabisa tsishindi tsiwaswili harumwa le suala la. Watsina kari ndziya haku harumwa fundo la siasa. Fundo la siasa. Marahaba mendji. Haizo, kabla ya ulaha wananyasi, Mesmera tsaho mrongoo. Ndo tsorenga isho bashinu nibushiriye wananyasi waho mdji wa Moroni. Ikao ngamwabushiriyo ha madzina mayili ndapvo kami mndru wa Ngoma des Îles. Tsibahi Mngu adjaaliya mze wangu hazalwa harumwa mdji wa Moroni, wabushire bahati ndjema hairi. Naomba Mwenyezi Mungu wa Komori walio harumwa e dunia warishile makati yanu, wawaswili ye mwezi 28 yaho mwezi rilo nuwo unu, harumwa e salle ya Marcos, hunu Marseille, ho Félix Pyat, ili hawenda rasaidiye e maendeleo usoni yaho mdji wa Moroni, nana entsi yahatru ha ukaya, eka omdji wa Moroni undjiya nuru, yapvo e masiwa ya Komori yandjiya nuru. Nana eka omdji wa Moroni ngo hidzani, yapvo la shaka fi e masiwa ya Komori ngayo hidzani. Apvo nge mwanama Faridi, eka ngena suala la mwiso la ukamilisha, ngudjo djuwa urenga, ili yalahe waishilize. Marahaba mendji, handani rikandza renge utukufu unu, kwezi rimbesheni marahaba, nyi wandru watukufu mwarilahiki pvanu leo, djeri onese projet hatru inu, ikao inu projet hatru si nanyi, sha rikandza renge shabaha shinu ribeshe marahaba Président Hashim Mohamed wahe Ngoma des Îles Comores, ikao mengoni mwa owandru ikao ze fikra zinu wazishangiriya rangu mwandoni, ubeshe shama shahe marahaba ikao waridungu harumwa ze tournées zahatru pia. Wadjau ngarirengo le fursa inu ribeshe wazee wahatru, no wadzadze wahatru, no wanashe wahatru ikao warifanya uaminifu. Ikao uaminifu unu waonika président wahatru, Mirgan Hamidou, ikao ngamumona odingoni hula, nde président wahatru radungana nayo dja pvanu, wadzima ne trésorier général Ahmed Ali, ikao ngo dingoni hula, wadjau rudungana na Fatahu, coordinateur, Fatahu Abdou, wadjau wananyasi watso pvanu, vice-président Ali Issa Mwandze, coordinateur Wahabu, wadjau na Huseini, nano wandru ikao wo uhimila ze ndrongoo zahatru za Moroni, ngaruwapvesho marahaba, na apvo, udjo samihi nendjeze mna fundo yapvo, pvanu, harumwa e biro inu bo Faridi Ahmed, harisungo na wandru waume bahi kapvatsi wandru wazade, pvanu, wandru wazade kwatsi impliqué harumwa ze, ompango wahe ze projet zinu. O wandru wazade ngwao ma impliqué, sha mande namna udjuwao, ha taabu za nafasi. Karidjashinda radungana na udja pvanu, hauka ngamdjuwao uka rendez-vous inu rihundru haraka, donc, ikao lazimu ritsilatse shabaha shinu, sha idjo kaika ndjema ka riwabaliya kwa wanawashe ngwao wadjau, ngapvo ma coordinatrice, ngapvo ma responsable événementiel, wao pia, wo ukana onasi, sha ha uprofite wakati na namna mdjuwao, namna manga, riono uka kairi sisi ridje rizingare shabaha shinu, sha ngwao pvanu heze roho, na wadjau ngwambeshaoni marahaba. Marahaba mendji, Ahmed, kalima ndzima rudja ulaha. Marahaba mwanama Huseini, ngamdjo mbeshelani marahaba, nibeshelee ma auditeurs, ma auditrices, ikao warishiliya pvanu, ike rishindi riwaonishiya ze ndrongoo ikao zika ndjema usoni mwao wadjo zishiya ili warihimiliye harumwa ye projet inu. Na womba Mwenyezi Mungu ya uka hama nde mwananyasi ye namna hamba Mungu yadjaliye wadjo hudja. Warenge zinu zifanyao wafanye, pvatsu ridjo hangaliya zilo hunu riliyo, hunu tsena kautsi nyangu. Mana apvo mfikiri ka iyo nde umnofu wahe le suala lahe, ukane kama udu warenge zidhwamana zaho iho ngwafanyao za ladhimu, bese ridjo kauha izo rifanyao hunu, rifanye za djo organiser hunu, ho wadzima wahatru sontsi pia, ne Komori jimla, no mwendo usoni wahe ntsi, insha Allah. Ngarimbesheleni marahaba, marahaba tsena. Marahaba mendji, apvo rendez-vous nde mwezi 28, le 28 mai, harumwa e salle ya Marcos, randzi ndapvo saa 7 za mtsana, hata djo wasulu masiuni ho, nde twarabu ya wandru waume, wadjo pvaa ze costume zahawo, nde wasekwe madwe yahawo. Apvo nge ngarimbesheleni bahati ndjema, no wananyasi ikao mwatrende projet inu, haka ndizo mwahamba, unu nde namna usaidiye maendeleo yahe midji yahatru hususwan, nde mdji wa ezi ikao ndo uso wahe masiwa yahatru, apvo nge ngarimbeshelao bahati ndjema e projet inu, Mwenyezi Mungu adjaaliye zandisiwa zitimu ha hairi, nana zasa tsena zidjaaliye zindje ndziani tsena, mana Mohamed Maswabu ngushemezo, yaka nge ladhimu e sirikali wadjau, warenge zidhwamana zahawo, Mungu adjaaliye rihundre sirikali maudu, ya urenga zidhwamana zinu, watru sisi enu djoka ngutapalo, sha tapaliye famiyi, sha risitapaliye entsi, sha ihundreke entsi ngwatapaliyao e maendeleo yahe ntsi yahayo. Haizo ngarimbesheleni marahaba, nasi ngaridjo mbushuriyani bahati ndjema, mwezi 28 yaho mwezi wa mai, harumwa e salle ya Marcos, yaani iho garage, iho Félix Pyat. Haizo, bahati ndjema wananyasi ikao mwaridjiliya pvanu. Haizo, marahaba, rikao hadisi ndasi na e shama shaho mdji wa Moroni, ikao ngwa préparé o événement nkuu, mwezi 28, le 28 mai, harumwa e salle ya Marcos, iho Félix Pyat, nasi nangwa mtsahaoni ha windji, ha hwenda mwawatukuze, mtukuze e maendeleo yaho mdji wa Moroni, mana inde namna ya usaidia e maendeleo yahe midji yahatru. Haizo, ngarimbeshilaoni marahaba. Ewa, marahaba mendji, uliho wakati unu ngo ndao na utia shunu. Haizo, uliho wananyasi wasa riwaswilia pvanu, hamwa ze studio zahatru, nasi ngasina mwananyasi Zirari Mmadi, ikao hariwaswilia pvanu usiku wa leo, haka harumwa ziara iho masiwani, président wahe shama sha Suluhu, haisa riwaswilia pvanu, ngena zindji ya urinika zo, sha ngamdjoka wakati nguo mshashi. Ngasina mwananyasi Ismail Abdou ikao hariwaswilia pvanu, Ahmed Abdou, ikao wandru wahe omva wa kisiasa na mwananyasi président Zirari. Haizo ngaridjo wanika mna utabaruku, ngeridje rinike Said Bakar na Mesmer, warinike taarifa habari, puisque wasa warinika miadi yaka ngiladhimu saa 11 kamili rindjie harumwa taarifa habari. Sha ngarihiba dakika 5, ritabaruku mbapvi, ngeridje riwanike taarifa habari. Ismail Abdou, ngano mrongoo. Washezi watukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Projet muhimu, projet yaho wananyasi wa Moroni, yaka ndo mdji mshindzi wahe Komori. Sha, kwanza nisheleze ukaya, pvala mdji mshindzi wahatru, iko lazimu warumbisize tsena rikane mdji mshindzi hunu Marseille, hususwani daho la kamili, hama nde consulat. Akwa ze budget zahawo 64 000 euros, yo djoka bwe dziro la ushinda rikaze consulat yahatru rihimiliye hunu. Izo rifanyo hula, zilo na faida no wananyasi wa nsho hula, kayiri randiso zifanya hunu, ili sisi rilonshi hunu, rilonshi hunu, rikane faida zahatru. Surtout nde namna wo wadjiorganize, puisque ngwaenshio ha miraya, sha waenshi ha organisation ikao ibara. Ye miraya Moroni yontsi pia, yo namna ya urinika msomo, ye midji mindrwadjina, ili wandru wakentsi harumwa organisation, idjo fikiria ye intérêt général yahe midji, hawu ye intérêt général yahe emasiwa. Yo idjo ka ndjema ka ze ndrongoo izo, wadja warinika namna le pidja la matso walifanya, yahusu ze ndrongoo zinu, waka washindi wafédérer miraya Moroni yontsi pia, harumwa organisation ndjema. Iyo alama yaonesa ka ngwaona msomo wa urinika. Haizo ngari Ndeheli iyo sha mbe se muhimu wahe madisi karishindi rishiliana. Ndele suala la Maore ya uka ngilo dziro hako. Ouais, tout à fait. Yapvo haizo ngaridjo nika mwananyasi président Zirari, yarinike mna ufurazi wa mrongoo, kabla e taarifa habari udjo tekeleziwa, puisque taarifa habari tekeleziwa, ngaridjo riredjea harumwa windji wa maelezo uhusu ye siasa, mana Said Bakar Assa nge tayari sha ngarinikao président Zirari wo mrongoo mbapvi randzi. Zirari ngalo mrongoo. Marahaba mendji Huseni, washilizi watukufu wa Radio Galeri, tsimwezini na mwambiani mba mkubali mbeshe ya maezi ya kweli yangu yalawa rohoni, na umwambiani mba redjea harumwa zikondo za kwa kila suku, na umwambiani kweli, pvanu ihawa iremao harumwa Ikomoro, kayisi ya ukamba ripvitse wakati mwengi harumwa trongo zangina, nika karapva dzitso trongo zipvirao harumwa itsi yatru, na izo za hatwari, nika karazihimilia pia kwa kila mikabala, razitsashia shawiri. Pvapvo ritsoja harumwa ishikandre ya pvili, ya raru, mana ritsoja harumwa zi taarifa habari, rije rindjie ha muhutaswari, mana karitsina wakati ya ueledza pia zitrongo, mana ritsona zama za mbali na mbali hata hunu Marseille ni za pvapvo, be malheureusement watru washashi halisi halisi, ndi waonao vraiment ihatwari ilo kamba ikabilia uwana wa Ikomoro. Marahaba. Marahaba mendji, président Zirari, Ahmed Abdou ngana nukutwa ndzima wadjao. Ahmed Abdou. Washilizi wa Radio Galeri, salama na amani dju yanyu, iza handani, hama ndiza tekelezwa na haini mndru ya tekeleza pvanu, Ismail Abdou, mwana ma Zirari, uhusu ze habari za Maore, yinu tsi ndrongoo ikao na ubishi. Ibidi lazima rihundre wakati ndrondrondro, wandru wazambe, washemezize, waonese hatwari ya himile Ikomoro, harumwa ze ndrongoo ikao zipvirao Maore. Marahaba. Marahaba, haizo, nywa baki ngaridjo ridusamihi, mana ritsina nkala nasi na mwananyasi Said Bakari na Mesmer, ngarindjiao hapvasa inu harumwa e taarifa habari, ili ya uruhusu, eke taarifa habari rihisa, rindjie harumwa windji wa utafiti uhusu siasa. Haizo, ngariwanikao mrongoo. Washilizi watukufu wahe Radio Galera, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eyaho idjao mwezi 26 yaho mwezi rilo nunu harumwa eshiwandza sha mpira sha Bomer sho mdjini Moroni, ndo shatsaulwa shidje shifanyiwa inu rambao investiture ha uhantsi e raisi wa nyumeni wahe masiwa ya Komori, Colonel Azali Assoumani, ikao ngurengo e badala ya Docteur Ikililou Dhoinine, ikao ngudjo trendea usukani wahe masiwa ya Komori harumwa pvandza la maha mitsanu. Na pvanu rizambao, rangu hola ye mhuu wahe idara hazi ho jumba la urais, bwana Idarus Alawi, nana ye mhuu wahe le jeshi wahe ntsi ya Komori, Colonel Issoufou Idjihadi, nana she ikao shahantsiwa ni Colonel Azali Assoumani, ikao shinu shitrendelwa ni Said Abdallah Cheikh, ikao yi directeur général mzamani wahe Banque de Développement ya Komori, wadjitekeleza harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni, ili ha hwenda waone eka omva wahe sécurité ngo jadidi ha uruhusu e mahafala yanu yadje yadjiri harumwa eshiwandza shinu. Na holiho nde mhuu wahe le jeshi hadjuliza ukaya ndizo, sécurité ngiyo jadidi, ne mahafala ngayadjo endelea harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni, yaho idjao. Na pvanu zambao e directeur de cabinet à la présidence, bwana Idarus Alawi, hadjuliza ukaya ngapvo ujumbe wa wandru 13 wadjo ula harumwa entsi ya Koweït, na wo ngwadjo upashia avion spécial ha wendelea harumwa entsi ya Komori, ili ha udjo renga funvu harumwa esherehe inu, nana ujumbe wahe ntsi ya Chine wadjo ula harumwa entsi ya Chine ha uwaswili harumwa entsi ya Komori, ili ha hwenda wahentsi ye mhuu wahe daula wa nyumeni, Colonel Azali Assoumani. Nana wadjau harumwa eshiwandza sha mpira sha Ajao iho Moroni usiku wa djana, Colonel Azali Assoumani hatsanganya ubinadamu windji, ili ha hwenda yawapveshele marahaba holiho wamtsagua yatrende masiwa ya Komori. Na mengoni mwa wandru ikao ndo warenga funvu harumwa omonano unu, ndo wandru ikao ndo wakao mshangiria, minhum mze wahatru Ali Nasoro, Said Ali Kemal ha dzina la Shuma, bwana Muzawar Abdallah, Fahmi Said Ibrahim, warenge funvu harumwa omrongoo unu, na e raisi wahe jamhuri mzamani Ahmed Abdallah Sambi harenge omrongoo, naye hatekeleza ukaya harumwa e sirikali ya Colonel Azali Assoumani ngamdjoka avocat wahe masiwa ya Komori, ili ha umwaniliani ze haki zahanyu bo wa Komori. Ikao ze haki zinu, tsikao zidai ho fungwa Ikililou na Mamadou Amahou kwadjazishiliya, ngamina yakini ya ukaya, eka ngami avocat wahanyu ho fungwa Colonel Azali Assoumani, izo zatsuka kubaliwa ni Docteur Ikililou Dhoinine djana, sha Azali Assoumani ngudjo zikubali leo, ili ze taabu zilio harumwa entsi ya Komori zihundrane na dalao mwafaka. Nana wadjau pvanu zambao harumwa ze gouvernorat zahe masiwa ya Komori, ze passation technique zidungu hwendelea, ha urenga mfano ha daraja yahe gouvernorat ya Dar Nadja, yahe le le siwa la Ndzuwani, bwana Anis Shamsudine, haendelea na ufanya ye passation technique, hauonesa ze hazi za ladhimu zifanyiwa ne gouverneur wa nyumeni, bwana Salami wahe parti Juwa. Na wajau iho Bonovo, harumwa le siwa la Mwali, bwana Mohamed Ali Saidi, ikao nde yaka gouverneur wahe le siwa la Ngazidja, haendelea na ufanya ye passation technique, hauonesa Mohamed Said Fadhili, le siwa la Mwali, le siwa la Mwali, samahani, hauonesa Mohamed Said Fadhili, ila namna ikao nde ya ladhimu yaendese ze hazi. Na wajau ha daraja le siwa la Ngazidja, iho Ngazi Ngome, bwana Mwinyi Baraka Said Swalihi hafanye passation technique nena Hassan Hamadi, gouverneur mnyumeni wahe le siwa la Ngazidja. Ye mhuu wahe daula wahe ntsi ya Farantsa, François Hollande, handziha barua hauipvesheya Colonel Azali Assoumani. Na baadhwi ya makalima yaliyo harumwa omnufu wahe barua inu ukantsi he namna inu. François Hollande haferesheya hadjikuu Colonel Azali Assoumani, raisi wahe ntsi ya Komori, na holiho François Hollande haonesa ukaya o ushindzi wahundrana nuwo unu ushindzi ustehiu ye demokrasi ipepeyao harumwa entsi ya Komori emakati yanu. Na François Hollande hatsaha Colonel Azali Assoumani yarenge ze ntrosa za heshima ikao nde yambesheyazo ha dzina la François Hollande na owakazi wahe ntsi ya Farantsa. Na François Hollande hajuliza Colonel Azali Assoumani ya ukaya ngwadjo ustehi omkataba waho mwishiliano ulio baina yahe ntsi ya Komori na ne ntsi ya Farantsa, ikao mkataba unu utrilwa mhono emwezi 21 yaho mwezi wa juin wa 2013 harumwa e Élysée hunu Farantsa. Na wajau François Hollande hajuliza ho mnufu wahe barua inu ya ukaya ye Farantsa kwana ulawa usaidia harumwa entsi ya Komori na Union Européenne harumwa omva uhusu ye économie na e social. Na holiho François Hollande hajuliza ukaya nge tayari haini wakati Colonel Azali Assoumani yadjoka utsaha yadje yaonane naye hunu Farantsa, emiwango yahe Élysée ihisaibulwa, François Hollande ngudjo mlahiki pvwatsina taabu hata aswilan. E taarifa inu itrilwa mhono ne raisi wahe ntsi ya Farantsa, bwana François Hollande. Na wajau e parti Dudja ya mze Saidi Soulé Elbak waferesheya Colonel Azali Assoumani, ndo utso monisani ya ukaya pvanu zamba ungapvo harara zindji zilaiyao mondziani, ya ukaya eka Colonel Azali Assoumani harenge ezi ngudjo lalusa le baraza lahe mawakala lahe ntsi yahatru ha uresa voti zindrwadjina. Ze ndrongoo zinu ngazinongonewao amma ho kazidjarasmishiwa, na zinu zidja hasibabu ya ukaya haini mdzima harumwasi harambua ya ukaya ye raisi wahe le baraza la mawakala bwana Abdou Hussein kadjahantsiwa ha ndzia za sharia, amma uhantsiwa ne le jeshi, apvo nge ha utsaha emishindzi ya demokrasi ipepeye harumwa entsi ya Komori, ngapvo wadhwani ya ukaya ze ndrongoo zinu Colonel Azali Assoumani ngudjo zifanya, sha kazidjalawana ho hanywani hahe. Na wajau emakati ndanu wayo ngamdjonika Said Bakari Omrongo, yarinike mbapvi izo ikao ndezilio harumwa entsi ya Komori. Said Bakari. Marahaba, ndo mdjuzani ukaya, uliho ndo wakati ndo nunu, mwanadamu ngudjifikirio namna ya ukaya, hususwani ndeze habari zidjiri oharumwa le siwa la Maore, lahusu wananyasi ikao, uliho ndo wakati ndo nunu, ze ndrongoo zinu zidjangizo ha udziro, zitungu mpaka, ha namna ukaya, haina mwanadamu ikao ngena fikira ya hweshelea Komori, lazima yake harumwa juhudi, ulawana ne zidjiri oharumwa le siwa la Maore wakati ndo nunu, ha ukaya, ngamdjua ukaya nkodo hidja, idja mbi, ha uka pvanu, ra walo na kartasi, ra watsona kartasi, watrilwa buhari, watsambaziwa ze nyumba. Na nkodo inu, yandisa randzi nde mwezi 20, yaho mwezi wa desambro, mwaha wa 2015, ndo ze affaire zinu zaka udjushiliwa no wandru wanu, na ze ndrongoo zinu, zishangaza hadisi hadisi ukaya, ye sirikali ya kifarantsa, kweli, ngwaona taabu ndziro ya wadjiri ya uhusu sécurité, oharumwa le siwa la Maore, sha ze ndrongoo zinu, wavurumfia, hata wakaubalilia watrangazadji, watsifilme wandru ikao ndo wakaupvitse zitrendwa zinu. Na wandru ikao ndo wakaupvitse zitrendwa zinu, wanu wandru wakauzifanya à visage découvert. Sha kapvatsi mndru kahadjibaya, sha wakaudjonesa uka sisi ngasi tayari ritsambaze wananyasi wahe masiwa marwadjina walo hunu, waredjei muhao, haina mna ukaya ndrongoo zindji zambishia uhusu ze nkodo inu. Ili ya ukaya baishwa ya mwanga bo sirikali oharumwa entsi yahatru nande ya Docteur Ikililou, ikao isa za dakika ndzima niyo nda kiyama, sha ndo humdjuzani ukaya wandru wanu kwadjadjusa omhono wamba manongo uhusu she shitrendwa shinu. Na si ngaridjuwa uka she shitrendwa shinu, shinu shitrendwa ikao shidiliya ukaya, ngapvo muhezadji wahe le siwa la Maore mumdjuwao, ikao yoparwa Mtoro Shamu, hatekeleza ukaya, mimi ngamdjuwa ukaya, haina mndru Maore wo mndru wahe Komori. Wala mimi, e madjimbo ndrongoo yaheza, mi uka djumwa hutso rema e sirikali ya kifarantsa, ulawana ne ze taabu wadjirisao wananyasi ikao ndo wa masiwa marwadjina. Iundri hatsena ukaya raisi mzamani, mze wahatru Sambi, hatekeleza he namna inu ukaya, haina zidjoka ufanyiha, hau haina zidjiriwo, sha kapvatsi mndru djo shinda tsindzwa unanya waho wananyasi wa ile isiwa la Maore, wa ukaya wandru wake harumwa baya. Naye, ule ndo wakati lilo unu, yimkiniha ukaya oharumwa magazeti, pvesa pvanuha, pvapvenuha mndru waombwao Jean-Marie Le Pen, oharumwa le isiwa la Maore. Ani mwananyasi wa ile isiwa la Maore, uparwa ha isimu ambao Ali Bwana Madi Bwana Ali, ikao woyi élu wa kifarantsa, hatekeleza ukaya ngelazimu wananyasi wa ile isiwa la Maore, mtriyo wananyanyi gazi, mwatsambaze, heli ya ukaya waredjeyo harumwa zisiwa zahao. Hawonesa ukaya ubabuzi wa range, unu kautsi wahe mzungu wa eshe, sha ngamwonao hata wala wananyasi wa ile isiwa la Maore, wadzubu harumwa mva hama nda unu. Nasi ngaridjo kaya, nazidjoka udjiri zontsi pia, oharumwa ze ndrongoo zinu, Paris ndo warenge initiative ya handani ya ushemeza ze taabu ikao ndo zidjiriyao wananyasi wa le isiwa la Maore. Yimkiniha juzi mfumtsanu, wafanya manif hunu Marseille, yahusu ze ndrongoo zinu. Niyo, ngamdjuwa ukaya ye journal yahangu, windji wahayo, ngiyo harumwa ye hadisi inu, hauka ngami pvamwedja no wandru ikao ngwasikitihao, neze habari ikao ndo zidjiriwo. Mwananyasi Said Amada, ikao ngaridjuwa ukao woyi adjoint wahe maire yahe 8e secteur ya hunu Marseille, hafanya katiba halipvesheya madhwamana walo harumwa le isiwa la Maore ukaya, eka kamdjarenga initiative ya uziya ze ndrongoo zidjiri zinu, ngaridjo ufanya plainte, rishtaki ye Farantsa wiyo, haukaya ze ndrongoo zifanyihao, tsi ndrongoo za kibinadamu, sha ndrongoo ya kinyama, na ukaya wandru watolwa mondani, warelwa pvondze, ramasihu ramtsana. Na handza rimwambeni tsena ukaya, haina djoka udjiri zontsi pia, sha wandru ikao ndo walo pvontsi dju, baishwa raha sirikali kedja kantsi, sha ika ulazimu ike pvandiso trilwa fikira ndziani ya mahadisi, ili ze ndrongoo zinu zidjuwa uziya, haukaya pvanu pvakaya affaire yaho wandru ikao wakao fiyo baharini, sha inu idja injiya pvahari pvanu, yendjeza taabu, mdjo mwa taabu. Ndo mdjizani tsena ukaya ye aéroport ya Bandar Salama ikao harumwa le isiwa la Mwali, iparalizeha ha sababu grève, mdjuwa ukaya irenge mifumo mili, hondra miraru. Ndo mdjizani tsena ukaya, ule ndo wakati lilo unu, mdjuwa ukaya hariuliliwa mwananyasi, ikao auliliwa mnashioni, auliliwa harumwa omdji wa Tanarive, yimkinishiha uka pvwaulawa wasa tsena uparwa Muslim Yusufu, ikao haralwa hitswa tsena harumwa omdji wa Tamatave, harumwa Bushini, na ngambishiha ukaya ze ndrongoo zinu, ngodi ngohi zandisa hudjusa djufu wa ukaya isirikali ya Komori ngwao harumwa négociation. Yaani, ngwa négocier, yo nde heli yambishihao, ule ndo wakati lilo unu. Nasi ngaridjuwa ukaya, ule ndo wakati lilo unu, ngaridjuwa ukaya Docteur Ikililou Dhoinine, uyadjuwa ukaya etabati hondre ya da, haono ukaya kayiri yafanye mba souvenir ya umhantsiza Mamadou, ili yaishelee ukabala waka harumwa mva mdzima wa harumwa maha mitsanu ya taabu. Na eza djiri hindri ndo ukaya hatowa hatuwa ya hutowa hazini Ahmed Ali Amir, ikao nde directeur wahe journal la El Watwan, baha riha diffuser résultat za raha wakati wedjadja, irudi havumbuwa le suala lahusu wananyasi ikao ndo wataabishao harumwa le isiwa la Maore, hari inu kado yakao mninka. Na handza rimweneseni tsena ukaya, ule ndo wakati lilo unu, yambisha ukaya Colonel Azali, eka itsokaya hawaswili harumwa ze ezi zinu le 26, ngena fikira ya ufanya ze assises zahusu e tournante. Yaani, mahadisi yahe maha 10 idjoka au 20 idjoka ndo yapvira, ila yakautsahwa, wananyasi ikao ndo wakaurume ezi wamba uka ngwadjo ufa, nge ze ndrongoo izo zifanyishe tsi wafu, nge mkinihao ukaya ze fikira iyo ngiyo ndziani. Ndo mdjuzani tsena ukaya, ule ndo wakati lilo unu, ngamdjuwa etabu ya hazi ilo harumwa entsi yahatru, wanazidjana watesheleha windji ha ukaya randzi le mwezi 18 hondra mwezi 22, wakaufanyisha mkontsi wahe le shirika ikao lambwao Telco, dalinu shirika la kaudja lengare, le shirika la mawasiliano harumwa entsi yahatru, ili liamboshe wandru, apvo nge pvaparihana kiasi ya wandru 900, no wandru ikao wakahunda wa déposer demande, ili mradji ahundre mbahazi oharumwa le shirika linu. Mwana wa Mesmer. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji mwana Maset Bakari, kartsulawa harumwa le suala la Maore, hauka pvanu rizambao, wandru ikao ndo wadungao ze habari zinu wizo wizo, wandiso towa ezisabu zahao. Ili Wakomori waelewe le suala linu, ya ukaya pvanu tsi ndo wananyasi wa Komori watsona makartasi harumwa lesiwa la Maore, ndo watolwao harumwa ze nyumba zahao. Ama uhatawala walona ze nationalité za kifarantsa, ngwatolwao harumwa ze nyumba zahao iho Maore. Na pvanu zambao harumwa isabu sha wa Komori, 740, ihundriha ukaya harumwa 740 wanu, ye 480, ikao ndo watolwa harumwa ze nyumba zahao, wanu ngwaona nationalité za kifarantsa, ngwaona passeport, na carte d'identité. Na wajau pvanu zambao ngapvo wananyasi 150, ikao watolwa harumwa makazi yahao iho Maore, nao ngwaona carte za séjour za kifarantsa. Eka ndo nzarangalie ngapvo wananyasi 70, ikao wanu wakubaliwa ujo régularisewa ze kartasi zahao iho Maore, ama hu watolwa ho mahalani ikao ndo waenshi watsijoka mo, hwenda iho préfecture, wajonikiwa ezipande zao ladhimu ibidi wabaki iho Farantsa. Harumwa owandru wanu, ngapvo 40, nusu yahao ikao kwatsina hata makartasi ya waruhusu wabaki harumwa lesiwa la Maore. Apvo ngahi ni Mkomori haisa rambo ya ukaya, pvanu wandru watolwa o Komori iho Maore, wanu tsi uka kwatsina makartasi, ama hu ro walona, ro watsona, owa Maore wajihada uka owa Farantsa, wamba namlawe. Mwana Mased Bakari. No mjuzani ukaya, mziwono ka mfumo rakanua ula, yuka usiku ya howa, rirala hitswa mna mwananyasi, ikao, mwananyasi we Mbasha Msudini Mohamed ikao, hazalishana mdjini Fumbuni, haralwa hitswa na wala wandru ikao, ngwaono uzoevu wa urwa hitswa, ama harumwa nyitundu zira zifanya, ngambishiha ukaya, ye mdru ikao, wandru ikao ndo wakaobesa shitrendwa shinu, wanu wandru warumwa, ni mdru ikao, wahe twarika inu, ikao, ngo prison ya Bomet, nde ya waruma ika, mwende waro hitswa emnaidjana we. Mwana Mased Bakari, harumwa le suala linu, ndo utsohondjeze ya ukaya usiku wa jana tsionana na mina mbaba yazaya mrehemlwa ye mwana woyi, hanihakikisha ya ukaya hajuliziwa ya ukaya owana wanu waparihana, na holiho ndeze rumeur zila ya umundziani ya ukaya ngapvo makomplisi wa Komori, ama hu ha bahati mbi, mbabahe mwana woyi hanambia ukaya, hajuliziwa ya ukaya owaraye mwana heshe hitswa ngwaho miononi hahe gendarmerie, ama hu kajambilwa ya ukaya owa Komori haupvo owarabu, haupvo owa Farantsa. Haya, Said Bakari. Rikazi ritrangaza mfumo rakanuo ukaya, ngapvo mwana mshe hatru uparwa ambwao Asmina Bwana, ikao hajirwa hitswa harumwa lesiwa la Mwali, na shaka utsonga hajirwa hitswa inu ngoma, Mungu narwanie bo na nyawe. Ukaya, ngambisha uke mdrume wahe amba ngodo yalole, pvahe hauno ukaya, katsuka na muo, yaoneze ndrongoo izo. Tsi ndo utsoka hafu, sha hajohola gashi, hajipatiza mro, heli ya ukao mro uwo, uka ajali yahahe, ulondo wakati lo nunu, hawaswili ho kaburini. Ndo humjuzani tsena ukaya, harumwa entsi ya Bushini, waretewa mnaidjana ikao, haretewa harumwa omdji wa Nusubeye, hauka hakana pasiporo ya ndrabo, naye oretewa hahe, haretewa harumwa meli ikao, ikaibahiza wandru wa ufanya msafara. Ndo humjuzani tsena ukaya, ngoshona inadi nele shirika la hidza. Ukaya, pvaka bundjilio ikao, le bundjilio likao Palais du Peuple, le bundjilio linu, ngalifanyiwao, hata lende wakati, dhwamana wahe Nations Unies, harenge omrongoo, heno andza rongowe, urengwa. Ila hili udungo urengwa. Yimkinishia uka, wala wandru wa kabala, e ambassade wahe Shini, hatowe portable yahahe, ndo yakawonishia e kartasi ya ola dhwamana wahe Nations Unies, yadja usoma, izo yakao, ndo yazandziha. Ngamonao, e namna ikao ndo pvanu entsi yatru yawaswilishiwa, hauka ngariombo Mungu, kayi wanu yawaswilishiwa, ngaidjo udjuha leo, hau maudu. Marahaba mendji mwana Mased Bakari, haukamilisha kabisa e taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu, ngaridjo mjuzani ya ukaya, zentsaho za twarabu ikao zo udjulwa le dzina la Comores Live, zakaudofanyishiha harumwa iho Florida Palace, harumwa omdji wa Marseille, zindri hazizelania sha pvanu zamba riparisa habari ya ukaya, wanadjana wakautanashiha zentsaho zinu, ngwadjipangao ili zidje zendelee unu mwaha. Ama hu pvanu zambao, le date no usiku, karidja hundrana nizo, ama hu riambilwa ukaya, ndizo ye Comores Live yahe twarabu ya Komori ikautsanganya udjimlifu waho wahezadji nano waremadji wa Komori, ngaidjo hendelea omwaha unu iho Florida Palace, apvo ngeye namdjitayarishe haukaya ngapvo shorenga. Hata mpaka ndapvanu Mesmer Maarufu harumwa utrangazadji na Said Bakari, pvwasina udiwazo mwandanyi wa kitekniki wa imwanyasi Zirari na ne dhwamana jimla wahatru Hussein Mze Hamadi, ngarimbushiriyao djio djema la hairi, neze djamaa pia salam, no mpango wahatru ngawendeleao hata mpaka ndopvo saa 12 kamili. Asante. Tsikari unikome, ye roho iburudihe, tamaya hangu ka karibu, otulu la dunia. Tsikari unikome, ye roho iburudihe. Tsidjo handza nihubame, ukaye tula daima, nyumba kayila wanu, turuka hisa sukari. Sha tsika handza tareha, yo katsiparo hudiwaza, ba dunia yo ukauha, fikira ubadiliha. Tamaya hangu ka karibu, otulu la dunia, tsikari unikome, ye roho iburudihe. Tamaya hangu ka karibu, otulu la dunia, tsikari unikome, ye roho iburudihe. Tsidjo handza nihubame, ukaye turula daima. Nyumba kayila wanuru, turuka lihisa sukari. Ba dunia yo ukauha, fikira ubadiliha. Ba dunia yo ukauha, fikira ubadiliha. Lawa hamu bo wahangu, ba wende ulo rohoni, ka karibu nido huona, ba wedja tunda la tamu, ohangu kutsina dadjala, mola dhaka ibadiliha. Ohangu kutsina badjala, mola dhaka ibadiliha. Tamaya hangu ka karibu, otulu la dunia, tsikari unikome, ye roho iburudihe. Tamaya hangu ka karibu, otulu la dunia, tsikari unikome, ye roho iburudihe. Ewa, marahaba mendji uliho ngaridjo harumwa ye mada ya utafiti mbapvi ye namna zidjiriyo ho masiwani, uliho wananyasi wasaya waritekeleza ezadjiri. Haizo uliho ngasina Président Zirari haisa riwaswili pvanu, président wahe Suluhu. Haizo ngaridjo rimniko mlongo, yarioneshe ndro ye mada yahusu ye namna zinu ye taarifa habari yatekelezwa pvanu ni Said Bakar na Mesmer, yarinike namna ya zienshi harumwa lesiwa la Maore, ye namna zindrongoo zinu zendeleao kabla ya undjia harumwa omva wahe investiture, puisque investiture nge handahanyiwa ndrongoo, ngedjo fanyishiha yahowa harumwa iho Stade Baumer. Donc, haizo ngarinikao président Zirari omlongo, Zirari ngano mlongo. Marahaba Hussein Mze Hamadi, wami nsu urudi niyezi watukufu warivulishao siku ya leo, wambiane amba rina mdzo mziro ilo kamba wa shitswani hatru, na uwo kwa kila mmoja harumwasi lazimu arenge zidhwamana zahe harumwa umdzo uwo. Na umdzo uwo yo de itsi yatru, de wanadamu waenshiwo Ikomoro. Pvwa madhambili ya lazimu rizirongowe leo, be sha leo wakati wa mshashi, ya handa de imada yahusu i Mouvement Suluhu, ilo kamba wami de raisi wayo, raka harumwa ya masiwa, mengoni mwazo, rakutsaha ribenushiye, rieledze, rinahanisidze Wakomoro uhusu itsi yatru na imigala ilo kamba de rahimisiwayo, wala mara nyengi karishinda raipvembea. Yo de ihazi ilo kamba rilo ifanya oho, mkini ritsodzipva nafasi, ritsokano redjea pvanu, mana mezi 6 ya ziara razifanya, ravirilia harumwa ya masiwa yo manne, harumwa zimbebe za mbali na mbali za Ikomoro, yo kaisi ndzangu mba ridje résumé tu pvanu, mana riono trongo nyengi. Be wa mada ya pvili leo de zidjiriyo directement Komoro. Ilo kamba Izo tsi ndrongoo ndzidjeni harumwa Ikomori yatru, na pvapvo ntsurenga shabaha ini, nirudi niredjeze pvanu amba ne i journal hile yakotolwa pvale rakotsaha rinyisedze amba pvo udhuluma ilo kamba ususindiwa, na nde i mirongo ilo kamba isutekeleziwa na madhwamana wa Shifarantsa. Be ha wakati nde uwo uwo, rina madza Said Bakari azeledza pvale amba pvwa suhudumlwa taabu harumwa i Maore kamili, umwando kaya kamba nde uwangazidja ndo watolwe, au ndo uwandzwani, au ndo uwamwali, be nde i taabu ya siasa idjiriyo Komoro. Leo pvo ilo kamba madhwamana Shifarantsa kawasina dalao lao pva ijimla ya zitaabu zo hau wa Maore, washindi waibuzudza namna yangina, ya ukamba ne ridjeriwani wasi na wasi ili wadelese zi revendications za kweli za ya maesha ya madziro ya kwa kila suku. Harumwa iyo, ritsoeledza wakati mwengi mana zitrongo tsi zidungu ha nukta na nukta, be ha muregea zini zadjiri zuzi, ilo kamba ini tsina raha incitation ya ukamba watru wawane, ilo kamba ini siasa, mana tsikia watru, mtru Mauri Mansur Kamardini, tsikia ata préfet wa Shimaore na mapréfet tsena wasunyesedzea, amba trongo zini ini kilima ya uwadjeni, yo ndo wakati ilo kamba msumaizi amba pvo ancien maire wa Kungu, arongolwa Frédéric Dachery, na pvwa mtru wangina tsena raha aulawa oho, na watru wafanya ufudjari unu, wao wa Maore ilo kamba wao oho, wadzalwa Maore kwa kila namna origine zao, neka wazungu, neka wala harumwa masiwa yangina, be wao wa Maore. Be lijawabu ilo kamba ipvo Mfarantsa kasina trongo za uweledza uwa Maore, au watsashe shauri harumwa zitaabu, mana mwono amba pvwa paralysie yaka harumwa mwezi Maore, tsi trongo yangina yo maesha madziro. Ndeza za transformewa leo, watru wadunge, wadungane mbio, waulane. Pvapvo ntsani eledze amba ne, rangu wakati zadjiri trongo zini, karakia djimoja la dhwamana wa Shikomoro. Iyo taabu ilo kamba ilazimu risombolesha tu i sirikali ya Shifarantsa, waye madza hazitekeleza, hauripvosha itsi yatru, hauriula, hauritilia mipaka, na izo ndipvo ilo kamba rikubali wasi i sirikali yatru ya Shikomoro, wana wa Shikomoro ilo kamba leo ribali risufanya zi association, na ufanya zile, izo kweli na zike, be ilazimu risu tale dzitso upvande wa siasa, na zitrongo ilo kamba tsizikia mwisoni pvanu harumwa ORTC, zalawana na raisi ilo kamba uwo nde wandisa i constitution ya mwiso ini irumishihao leo, ilo kamba imtsongeza Mfarantsa angia bari mana rangu l'an 2000, nde pvwa gaudza statut Maore, yadja tsongeza amba imrasmisha Mfarantsa, imruhusu afanye zinu rifanyao leo, basi tsimkia, haudzitekeleza, hautsaha, arongoe nde contentieux besha leo raha kapvolwa imifunguo madzawa yakanayo, yo isurishangidze, risulindi mavuna mengi pvapvo, mana iyo asujo malidza ihazi ilo kamba yandisa rina maha 15. Hawayo urongowa, ari asutsaha mahadisi, waye na i sirikali ya Shifarantsa, Maore nde heli waka wayatsaha, wayatsahao yalio leo, watsahe namna amba Mkomoru ashinde, ande harumwa lisiwa la Maore, ha matembezi, watsina taabu. Pvapvo mwelewa amba mtru nakadze mihono shitswani, rihime, neka pvwa trongo rizifanyo madjilisi na zile, be, neka risondro waha nyumba, risondro waha mapvare Maore nde association yaka pvanu, mapvare yao karisondro yawaha yarumishiwa watru wangina neka tsi wanadamu, na wanadamu nde aruli yatru, nde wanadamu wakamilisha Ikomoro, be isuki amba pvwa kutru za watru, nde yaka lazimu rwamete en valeur. Pvapvo, tsika na kutsaha nipvahariye pia mahadisi ya lazimu ria développer pvanu, be, nsuva umrongo watru wangina, masuala ya lazimu yaje moja moja, mana ka lazimu pvwaka monopole ya mahadisi. Ewa, marahaba, Président Zirari. Haizo ngaridjo endelea nika fundi watru Gigo Mrongo, puisque ngaridjoka waka waparwa madamano ya ulani le suala linu, zitaabu zinu ikao nde zidjirisiha harumwa lesiwa la Maore, yahusu wa Komori, wa imma, harumwa madamano yanu, kadjakana wandru wendji ya ushinda washemeze, ili hau urema ze ndrongoo ikao, hau haraya ze ndrongoo ikao nde zidjiri harumwa lesiwa la Maore, malizo Zirari yazitekeleza, ka inu namna nyindrwadjina ya wendesa ye siasa leo, yahusu lesiwa la Maore ni masoma ndrwadjina. Ye fundi Gigi ngo elezo djuu ze ndrongoo zinu. Washilizi watukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Duka, ntsu afiki kaka wadjaka wandru wendji. Afikiri, holiho nde namna radjipanga, yaani zifanyishiha, yaani ha ghafla, mana ze ndrongoo zinu zidjiri mfumbili rakaniyo, na rishindi rifanya heni zofanya hata mfumontsi, no wandru waka hazini harumwa mfumo kamili, mfumontsi rishindi rifanya omtsanganyiho wafanyishiha pvo Vieux-Port. Tsibahi, sha Mwenyezi Mungu arisaidia. Hauka pvwaka groupe ya ma jeunes wadja apvo, waka ufilme, wakana ndrongoo za kitamaduni. Yo ne haka ula utamaduni wala ndasi. Tsi bahi sha rende ritsanganyiha na wandru wa Nuit Debout wakaya pvo tsena, na wao raka handza riwaeleze, hususwani bashe ngaridjo amba ka idjo ka ika ndjema nge pvwaka dunia nyindji ya Wakomori, sha wao raka handza riwaeleze, tsi ndo Wakomori, sha nde ze kabila za saya wadjuwe ka pvanu, wontsi dju hatru, ngariulwawao, ne ngaritabishiwao, ngarirumwao nayi, ne mtawalifu woyi, ne mtawalifu woyi, nde mwendesoni nyinyi. Bahi she nyi maraya nyi tsi nde madhwamana wa zinu. Donc, mamfikiri uka zipviri ndo halisi. Voilà, tsi bahi sha, baada lawa yapvo tsena, rende hunu Équitable Café. Uka pvwaka mahafala iho tsena. Rudi rende ridjitekeleza, wazungu wa Ruvu na ma Antillais ndo wakaya pvo. Rudi rikaza le suala linu, ne ze tabu rizionao, ne namna sisi ritabishiwao, na mana iyo ya mahafala yaka uhusu esclavage, commémoration esclavage. No rionesa ka pvanu unu utwana unu, urumwa unu, wandisa harumwa esclavage, sha udja leo, colonialisme, inu nde esclavage ya nyumeni, na ngairumishihao pvo ntsi dju hatru, no hata pvaha ngariulwawao. Ismail Abdou ngana mrongoo. Mdjodjeza kalima harumwa e mirongoo ya fundi Gigi, uka omuhimu wahatru hama usiku wa djana Vieux-Port, kweli rishiliziwa. Rikana tract, rinika, mbese rikana 600 tract, zanikwa wandru wakaya pvo, 600 personnes. Tsi wandru wa, tsi 600 personnes wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani, hau wa Maore. Baadhwi ya wananyasi wa Maore wapviri yapvo. Ngapvo waishiye mahadisi yahatru, ngapvo wadja warangari ya harumwa e mahadisi. Sha omuhimu ndo uka zipvirao ho Maore. Wananyasi ngwaulwawao. No wo wananyasi he damu yahatru, he madhhabu yahatru, he dini yahatru, ho masiwa wahatru, masiwa mane. Sha, eka nde position yahe Mfarantsa ikao nge iho, hakutuzi. Yenge ndo dhwamana wahe ze ndrongoo zipviro iyo. Pvanu izo ruremao, tsi ndo tsuka wandru kwatsi d'accord, mndru udjo ukana mwananya mndru akaka d'accord ndaye naye, yo nde heli liyo ndasi no wananyasi walo Maore. Wandru udjo ushindana, sha ho tsorema na zo ndo nonde, yo tsi haki. Wandru warema nao zo nonde wahimilwa ni polisi utsofanya ndrongoo, iyo ende dju, iyo ngendo dju. Izo ndizo sisi riremao, ngaremao ukaya. Ho mahalani, ho Maore iho. Ngapvo wandru wanadamu, ikao Mesmer haonesa uka mkinisha wake wa Farantsa, harumwa e makartasi, mkinisha wake situation irrégulière, hau mkinisha wake wa Komori, walo masiwa hao, walo iho ngwao harumwa e masiwa hao. Sha wontsi pia ngwaulwawao. Halafu, e mana ze ndrongoo zinu ndri, pvanu kayiri kweli rireme ze ndrongoo, na rireme o wandru, wananyasi wa Maore wafanya ze ndrongoo izo, na rireme o watso humbisiza, nde mapolisi, ne magendarme wa kifarantsa walo yapvo walo niza nao za ushinda humbisiza wanadamu, watso humbisiza, sha na ridjuzise, e pvanu wananyasi walo Maore, e mana wadjirenga, apvaha ruhusu, wafanya ndrongoo hama nde zinu, za tumba mpaka ndri, ngiyo na raison. Président wahe Suluhu hazamba, uka iyo ngiyo na raison politique, na rihadisi ze ndrongoo politique. Ngapvo ze raison économique tsena, ngapvo raison économique. Ye plan ya Mayotte 2025. Ikao wananyasi wa Maore, ngwandzao uka e Mfarantsa yahakikishe e plan 2025 yaifanye kabula, ya augmenter vitesse ya wasuli kabula. Ngambiao, harumwa e premier article yahayo. Ya ukaya, harumwa e plan ya handani inu, nde cadastre. Ndo uka heni ulo na mbapvi hanu, yapveze haraka haraka, yende préfecture, yende yambe uka e mbapvi inu yahangu. Fikiri yo tsi ndrongoo ntshashi harumwa ze ndrongoo zipvirao nda, oh, man. Ya pvili, nde politique. Politique. Ngapvo wananyasi, ikao ngwao ma élus. Ikao wasubuti zambwa harumwa le budjo journal, ni mwananyasi. Ngapvo ma élus, walo Maore, ikao ngwambao ndrongoo za ubaguzi wa rangi. Katsina isimu indru djina tsondo yosha ndrongoo za ubaguzi wa rangi, ba she rangi, e rangi riwonao yo ndzima. Sha e makalima yahao ngao, makalima ya ubaguzi wa rangi. Donc, yapvo kayiri randji harumwa mnofu wahe mahadisi yao, ili djodjo haendelea. Ali Taoufik. Ben, moi, je crois que sur ce sujet, Hussein, c'est un petit peu très délicat parce que On sait très bien que Mayotte est comorien à la base, hein. De toute façon, on le sait très bien, on peut pas le nier. Donc, aujourd'hui, dire que, en fait, on peut rien dire. En fait, c'est pas qu'on peut rien dire, mais c'est très, très difficile parce que les Mahorais, ce sont nos frères. Et ceux qui sont en train de subir ces exactions, ce sont nos frères aussi. Donc, je pense quand même qu'il faudra quand même trouver un consensus, justement, avec l'État français pour essayer, justement, de pouvoir discuter. Mais moi, j'aurais aimé quand même que s'il y a des Mahorais qui nous écoutent un peu aussi, j'aimerais bien aussi qu'ils nous appellent parce que il faut pas que ce soit que nous qu'on en parle sur ce sujet. Eux aussi sont concernés, et Hussein, puisque apparemment, ça se passe là-bas. Donc, je pense que pour mieux en parler de ce sujet-là, j'aurais aimé quand même que s'il y a des compatriotes mahorais qui nous écoutent, qu'ils essaient de nous appeler et pouvoir discuter sur ce sujet parce que c'est très, très délicat pour essayer de prendre position là-dessus. Mohamed Manswab. Marahaba, mi ngamfikiri uka handani, epvala za ziraru la tsi Maore, karantsi ndrongo yinu, pvanu muhimu, eka kutsina za hamba harumwa esuala, yo haki yaho. Sha pvanu ilo muhimu, ngoneso ukaya, ezo ramba pvanu hindri, mi ngamfikiri ngiyo tsina uredjeyi harumwa zinu zahambwa, sha ilo muhimu, ya ladhimu, ndo ukaya rifanye heni ndziya piya, relewe ndrongoo ukaya, inu tsi ndrongo ya ubaguzi wa rangi. Epvenge naritsahe le kalima lahatru la kikomori, rambe heli ridjo hamba, yaani inda ila apvo harumwa kalima la kizungu ngaridjo hamba inu chauvinisme, ukaya ndo ridjo, ido udjo hudja, yatsongeza leo ridjibwa nao, ne ido rakauzamba. Sha ilo muhimu, ya ladhimu ike leo hata ridjo do linda emwananyasi Ali Taufiki, ariwo wananyasi wa Maore, wasaya, hauka apvo nguhantsu ukaya zirara wetsi Maore, wapare yo haki yahao, heni mndru ngena haki yadjitekeleze, ndo honesa ukaya, harumwa le suala linu. Ladhima rilaani ukaya zitrendwa dja zinu zitsidjiri, yo ila iladhimu. Sha nge bidi risindie ndrongoo ukaya, wananyasi wanu wa, rowa uwo wananyao, ra wanu waulwa wao, wanu piya harumwa kalima la kizungu wo hambwa ma victimes. Yo nge bidi upande uwo rike, na iyo ndo ya ladhimu si harumwa wahe masiwa mararu, rishinde relewe ndrongo iyo, yo ndizo raisi wahe Suluhu, izo ndizo fundi Gigi pvanu na Ismail azonesao, yaonesa ukaya pvanga upande wa uka inu siasa na tumo, sha ilo mi ngamfikiri yo sawa. Sha nge bidi relewe iyo, ili ridjo hundra le shawiri. Ne le shawiri nda linu, mfano Suluhu na wasawa zambao, nde Suluhu no kartwisha zahambwa, mwishiya izo e raisi wahe daula ya Farantsa izo yasayandzishiya e raisi wa Komori, yavotiwa. No mwishiya izo yahamba e raisi wa Komori. Na mdjuwe izo e raisi wa Komori yahamba, hamba uka iyo yaombeyao, ngombo ukaya, ngudjo ndja mahadisi nde daula Farantsa. Ngonesa ukaya, ngombo Mungu ukaya, ye Mkomori, hwenda Maore, ngudjo hwenda matembezi. Yaani, apvo efasiri apvo, yeye waye hasa kubali ukaya ila tsi Komori. Donc, apvo kartsuone heli yadjoka undja mahadisi ya nsabu zari tsena ngapvo ndrabo yapvo, hauka ngonesa ukaya, harumwa e mandat yahe, ngaridjoka ushinda rilekeze e maesha yahe mararu yala, ili mfano, Mkomori yatsidjuwe yendo hawo hula Maore, na pvapvo iyo tabu tsena, sha izo ndrabo karina ushinda rifanye na rambilane ze kweli, karina ufanya ye Komori, ze kharidja zahatru, reka nde mararu, reka nde mane, harumwa maha mitsanu, na apvo karidja shinda razifanya harumwa maha 40, yo nde mana uka karidjuzisa le suala, rione, emana rawaswili pvanu hindri ni, nde dju utsongeza rundre le dalau, ne le dalau nda linu, ndo ndja mahadisi ni ya sabuzi, sha tsi ndo mkataba wa 2013, ikao ngarilwaniyo, sha nge bidi e Komori, le suala le, beka kweli juzi, rende, rika udjitekeleza, relezo wananyasi wazungu, watso udjuwe zipvirao, sha pvanu le ze ndrongo zilo pvanu, ndo uka nge bidi rionese sirikali ya Komori, wao ndo walo no mhori, wao ndo walo na signature kwezi bwana nyasi, wao ndo wadjo usubuti wambe uka she karidja kubali badi. Mi ngamtimizi yapvo nambe uka badi, karikubali, ukaya wananyasi ikao ngwao harumwa yezi, na baadhwi yahatru rilo hunu, yapvo ngarikifiya wananyasi wafao barini, no wananyasi leo tsiyo, rilo hamba inu hambwa tsena ha lugha ya kizungu, guerre civile. Mana sontsi si wa Komori. Beka nga mwananyasi uharayo, eka mndru aharayo za bari, badi hata sisi, kamtsuone zipvirao harumwa masiwa ya sa wakati, si udja rulane, yutsoka apvo si tsi wananya. Si wananya, sha inu ndrongo za tarishiwa randzi hale, nde zatsongeza maesha madziro Yaliyo pvo wananyasi ngwafikiro ka kweli, ngwarendo kare mwananyawo, arola mdjeni, yetsi mdjeni. Ebe nge iyo ndo mana kauladhimu rishiliye e sirikali yahatru ngeambao, pvanu rizambao pvanu ngwarihadaya ukaya ari ngwadjo kofanya harimwa ye maha mitsanu yanu, pvake maesha na ungaridjo ka kartsi kapvana ukaya ndrongo mana kapvatsi mapesa, ne mapesa ulo nayo, ndo yikao ndo ulo ne yentsi, ebe nge narizambe ze sabuzi, be katsi kamle mbapvi, sha omuhimu, si wasa ngaredjeza undrondrondro, ro wanu wananyasi, wawo wananya, wawo watowawo, ra wanu waulwa wawo, o wananya, wanu pia wo wa Komori, ikao, wanu, si hamba uka ngwasubiseo, ndrongo ikao, ziri dépassé, mana izi ndrongo zandisa randzi hale, ra waswili pvanu, marahaba. Marahaba, mwananya Mohamed Maswab. Ahmed Abdou. Ahmed Abdou, ngwano mbroko. Izo nandzo nambe ukaya, Wakomori watsudjoka ngwaishiyao ze habari zinu, waishuka ngwaulwa wawo. Non, raha karidja waswili harimwa ye daraja iyo, wanu kapvatsi mndru yaulwaya, ani, ikao ulwaya, ikao utolwa zindru, ya utolwa mndro, izo nde zarendeha, sha raha kapvatsi yatulwa mhono, hau yaremwa mbuda, hau yaremwa shono, nde izo mbapvi naremwa ke makini, ani, wakati ngasi harimwa ya media, ya huleza Wakomori ndrongo, itsidjo warenga namna indru djina. Sha, izo nandzo mbuka wanu ndrongo ikao wananyasi, ikao bi lazima e message, ripasa harumwa wananyasi wa Maore. Ikao, ikatsi wa Maore bahi, ngwatao wananyasi wa Komori, warumilwao. Ikao, owendji wakao uzamba ze ndrongo izo harimwa e réseaux sociaux, yo ngarodjoka wendji wa Wandzuwani na, ngonalewa, wambe ze ndrongo zinu. Sha izo nandzo nambe ukaya, lazima rishirishe wananyasi wa Maore, ani wandru randoze na izinu, waneso ukaya, ngwafanyo nayi, hauka ndo wananyasi, si wa Komori, si wa damu ndzima. Haizo ndrongo he mila ndzima, hata mlo, si wandru wadzima. Aunge, ila taratibu, ikao fanywa na Mfarantsa ukaya, randzi ri wariteumani. Ani watsindjiye harimwa e piège, ikao leo nde zinu zarendeha, ukaya wananyasi, ndasi hawasi ridjiulana, ukaya karidja waswili harimwa ulana, sha, utowe zindru za ondani watre mndro ze nyumba, tsi haki, ikao bidi lazima, ndasi hawasi, si wa Komori, si dini ndzima, ukaya lazima ritsoro, redje harimwa yo ukaya si wa dini ndzima, kedja bidi ze ndrongo zifanyishiha ho Maore, zirudi zifanyishiha, lazima wandru waziye, wahundre taratibu indru djina, sha tsi ukaya bahari, ukaya wendji wakaweleza ukaya, o wananyasi, ikao o wananyao, wa Komori, hama nda walo Maore, ani wanu Wandzuwani wa Mwali, ani kwatsukiri, wangari harimwa ze revendications sociales, ikao zifanyishiha Maore. Na woyo tsi haki, wanu hunu, si wendji, wanu kwatsuenda harimwa maandamano. Ngono sheka netsukizo ka wandru wao utolwa harimwa ze nyumba, bari kwatsuenda ni. Aunge, wandru wao nari wafikiri ndrondrondro, ukaya ngwarumilwao, ne ngwarumilwao, nikao wandru ka maadui yahe Komori na sisi, wandru wadzima, izi ne djali tsi redjei, harimwa ze ntsi zindru djina, baina umani ya Tutsi na Tutsi na tsidji na mbani, harimwa ze ndrongo zinu, iyo nde mbapvi nakandza neleze, harimwa husu wananyasi wa Maore. Marahaba mendji. Kabla unika zira ro mndrongo, Said Bakari, renga fundo ya pvoranti, ngeri redjeze zirari na giki. Mimi tsikandza nambe uka uhusu le suala linu, rilambao linu, la uhusu wananyasi ikao ndo wataabishiwao. Ndo uka, ngamwishele uka, ngiona ntsubili pvanu, tsisha, rais wa nyumeni, Azali hatekeleza ukaya, oharumwa zitaabu ikao ndo ziparihanao, oharumwa le suala Maore, sha, izo ndrabo, eka rende mwendo maudu, rilekeza e maesha, ngayidjo utsonga, wandru watsido djirao barini, wenda Maore. Ani, handza rionese ukaya, le suala linu, linu suala ikao, linu yaka, mwinyi lo Ikililu. Wende mdru ya mtsamba wandru wadjina kwatsina dhwamana, sha uliho nde zidjiri uzinu, ngaziro harumwa sirikali ya Ikililu. Ende lazimu yahundre réaction, uhusu ze ndrongo zinu. Na yeye, iho tsi ndiho yaliyo, hauka ye ngono hali hata le 26 lidjo udja, ya sewontsi. Hauka ze ndrongo zimdépassé, kadja mdépassé hele suala la Maore bahi, hauka leo lishindi wendji. Sha, handza rionese ukaya, uliho ndo pvanu ze dhwamana ziliyo wakati lo nunu, ngaridjo uka ngasina wananyasi wataabishiwao kiasi utosha, hata nusu, ngono wakati wafikiri za habari za Rwanda, izo zontsi pia, ndo ukaya, maesha ngayo, yazingamanya ndro, haukaya, enge pvanu tsoka, pvanu ngapvo tekeleziwa uka, wananyasi wanu hari, watumlwa, harumwa zitrendwa zili. Sha idzima, ndo uka hari wakantsi harumwa zipvandre za ntsi, ikao, kazidja lazimu wazikentsi. Ani, maesha, pvanu wakana ze nyumba zao, zila ziwandza za wandru. Wende wazi occupé illégalement. Eza pvili, waitekelezi wa ukaya, harumwa wananyasi wanu, ngwao pvamwedja, no wafanyao ufudjari. Ani wavundzao ze nyumba, wahibao, ndeza tsonga, ezitrendwa zinu zahadja. Apvo nge lazima rike harumwa fikira, uhusu ze ndrongoo zinu, eli zambisha. Zirari. Marahaba. Au, wamurege harumwa mrongoo, ami nisufikiri amba ne, ya makalima yatru ya lazimu yake sawa na zitrongo ilo kamba zisuridjiria. Watrongo Maore de heli Abudu na Mohamed Manswabu wako dzitekeleza pvale amba ya makalima yao, tsena raha, yao yana valeur. Mana leo, nsufikira amba narilishe hypocrisie, rirongoe zitrongo, Maore leo ziki watru wende Abdu, neka risirongoa amba kapvwasi watru wafa. Nsufikira amba pvapvo risitsaha riminimize, risifanye ihazi ilo kamba isufanyiwa na mapolisi. Mana nsuamba mapolisi, wao wakanalize watru, apvasa, wasutekeleza mbane, wao wasuruhusu wa Maore wafanye trongo zini, mana y a pas de violence. Na wami nsumwambiani intellectuellement, psychologiquement, kapvwasi expulsion ya mtru atolwao manu militari ilo kamba, pvapvo kapvwasi violence pvapvo. Pvapvo neka risirongoa amba iyo kapvwasi violence nsulisha mtru kasina nguvu raha na wami. Unge mabandi, watru wendza nguvu raha na wami, waja wamtowe, na uwana, na mtrumshe, na kwa kila trongo wahupvoshe na zimali, wahuvudzie na zinyumba. Y a pas plus violent que ça. Iyo mba natso ikubali oharumwa ntsi ilo kamba wanadamu wasuenshi harumwa amani, rikubali trongo Maore de zo zidjiri. Na neka leo sirikali ya Shifarantsa asuzilisha zifanyishihe, c'est que pvapvo wasufanyiwa ihazi ilo kamba wao ifanya. Donc, pvwa suala laja pvanu amba trongo zijajeje, mana trini. Ayi, badi mana risuijua, mana tsimwambiani amba, pvuka watru wasufanya leo waisa warupeize Imaore. Said Abdu, anyisidzia pvanu amba pvwangayo zitapiliwao harumwa ini départementalisation itsahwao. Zi, trinini impôt zatilwa, impôt foncier bâti et non bâti, izo de pvahali za déclencher i mouvement zile muzikiao amba ziwandisa rangu pvale. Basi lijawabu, tsiwandiso zile dza pvanu, amba lijawabu lalawana na maelu. Mana wakati nyengi, pvwa mahadisi ya rongolwa mparano, harumwa ini rongolwa Maiti Première, watru wasurapele ma ancien, mtru Maore de Ahmed Zaidani, ancien président wa Conseil Général, wayasueleza amba i gestion ilo kamba ya chaotique leo mafieuse, kaisudungana na ya maesha wa Maore, c'est que watru walo harumwa zi équipe municipale apvasani, zito wazipratiquer ozazi impôt prélèvement ya zi taxe, de zilo kazisudungana, wandra wahadisi apvasa na isirikali bole. Isirikali bole pvayo, wamuredjezewa lisuala, wasueleza mbano, pvwashitrongolo octroi de mer, pvwashitrongolo trongo nyengi ilo kamba zamoni pvapvo, zisitongeza amba lazima, kwa kila mtru angalie iyo atso aitsaha harumwa ikomune yahe mana atsaha ajibu mahutadjio mengi ya itsi. Donc, iyo de atsongeza amba leo, badala ya ukamba leo pvarihane shauri harumwa isirikali ya Shifarantsa, haujibu ya mahutadjio ya masendiko na wanadamu, hautsanganisa na ziviolence za kamba pvo watru waulawa, de watsaho bouc émissaire, kawaona trongo nyengi, wandra warongoa amba trongo zini, kwa kila taabu ilo kamba uziro wa maesha na zihazi, de wadjeni. Haya pvapvo, pvo ilo kamba zichasse clandestine, wazungu wazifanyao, wakati nyengi, wao kashindwa wapara, wao pvira harumwa zi mai défilé, de waorganize yini, amba watru warenge mwesa uwambia ipeuple amba, pvanu imana trongo zini zizidio rimwambia ni msuloje, msulahiki, mdjeni na mdjeni wo, wo de mshe wangu, wo de mtru, mdjema zangu, wo de kuze wangu, wo de ata mwono amba ilistini ya pvolwa pvanu 600 personnes, ilo kamba wao wasitolwa, basi wasalia pvapvo wana convocation, 70 wana convocation, wasalia pvapvo kawatsojua watolwa. Kawatsojua watolwa harumwa iardhwi, mana wana kartasi za Shifarantsa. Nede Mfarantsa kasina namna ya ushindo ungalia uwatru wao. Résultat, na mwane, beni kamwana, msorongo amba raha zipinda kazaja, basi nsumwambiani, amba ngeli kapvwaka wanadamu harumwa Ikomoro, wa Maore, wapvo msorongo wa Maore, ilo kamba trongo zini kawasizwanisa, basi tsoka Imaore isaingia en sang et à feu. Be raha pvwa nusu ya wanadamu ilo kamba trongo zini kawasuhima nazo, kawasujibiwa nazo, wasuhima. Pvuka mahadisi tsena yakafanyishiha oho, tsena orusu para amba wo de maelu, yafanyao harumwa, yakufanya harumwa Mayotte Première, pvwa point ini rongolwao mparano, na pvwa ini rongolwao na zi, pvale irongolwa na zi, za kweli, za kweli. Yo mahadisi lo kamba wasi rirenge fuvu, wasi Mouvement Suluhu, rakweleza naso wa Maore. Kinyume ya zo zitsa zirongole pvanu Ali, wami sumtafadhali mwananyangu Ali, wende Maore, utsoona wakati wamba wa Maore oho, tatsipaka mba rije hunu, kwa kila ramutsaha ridai trongo zatru za husu zitaabu ziremao, ujo urongowe amba wa Maore kawapvo. Pvanu besha wa Maore moja, arongowa yo ilazimu itoshe. Mana izo nde zihaki zatru, kwa kila sara morigea wapvo, pvaro karitsopvanga yo ne na wade no engedze hapvo nsubulia, Ouais. Marahaba mendji, kabla unika fundi watru Gigo mlongo, puisque ngasina mwananyasi yo Siraji o telefoni, narishiliye Siraji. Siraji ngalo mlongo. Ewa, marahaba watukufu mlio mbade mvushe radio wakati unu, ne na wanyu mlio hama zi studio, Mungu namnusuru na mhafadhi. Ntsipvendza ndrenge mrongo hamwe mada iyo, mana lazima, mada zitrongo zashe, namna iyo kakula mtru ajene fikira yahe. Wami nakotsaha nengese halini, mba ne zitrongo zidjiriwo Maore, lazima niristanabahi. Ridjuwe hukamba ne ini tsi haki, hamwe ubinadamu. Ini tsi haki harumwa sharia sha Farantsa. Baada ikao Mfarantsa amiliki isiwa sha Maore, asifanya département. Vavo sharia sha Farantsa nde shilo haki harumwa i territoire ya Maore, na harumwa zi lois fondamentales za Farantsa, pvwa i loi ya violation de domicile, tsi haki, ikamba ne pvusifanyishiha violation flagrante za domicile matsoni mwa sirikali ya Farantsa, wala kawasi intervenir, yo faute grave. Mana kadjulukia amba mwanadamu wasi uzienshi, tsi nde Maore tu, tsi nde ilo amba mwanadamu alio en détresse. Mwanadamu, je répète bien, alio en détresse. Mana Wandzuwani, wala Wandzuwani, wandru wakentsi Maore. Wao wantru walio en situation de détresse, ridjuwao, wao hukentsi pvahanu wapara. Tsi nde Maore tu, be tsi Farantsa pvanu, ma squatteurs, kula mtru namba ne kasina domicile, wayo ndo squatter nyumba mba tsi yahe, ne ahenda ajiinstaller, ile rende de domicile yahe, yoka inviolable harumwa sharia, kula mtru ajo droit, sijua zitrongo zo, donc, ntrongo hidjiriwo Maore, yo violation flagrante ya sharia sha Farantsa, na yo violence manifeste. Mtru asubutu arongoa mba ne kapvatsi violence, yo nyombe mpunda kasoma. Mana violence ntsi paka ike physique. Neta violence physique zo ne zifanyishiha rizono wanasa wa 11 ans, 12 ans, ari wa ibivri apa, wa bubulu hata wa stigmatiser umwili, unyiha mbarare partout, zo rizono. Pvani kapvatsi violence ilo mba ne ndziro ma violence psychologique, mwanadamu atsotolwa dagoni, atulwe mwe nyumba na umwana na uwana, ahimiliwe, asukumulwe, yo ika mba ne kapvatsi violence, zo pvo mtru arongoa yo nyombe mpunda kasoma nani songa makusudi, pare kula twikia, aiki ajue mba ne kapvatsi wajinga pvanu. Sirikali ya Farantsa yapvama na ntrongo zidjiri ho, na Wamaore wafanya ntrongo zo, wasizifanya ha unyombe na ha umpunda. Be Wafarantsa wana zankili wasijua wakaza lazima nizafanyishiha ntrongo zo duniani harumwa ntsi za Arabu. Kapvatsi wanadamu walo mba ne wajiruhusu wajifanye justice. Apvo warongoa mba ne kapvatsi justice Maore wakati kwa wantru wasijua. Amba harumwa zintsi zilo ne justice efficace. En tout cas, ya swifa de Farantsa. Ne justice ya Farantsa ndio Maore. Donc, Maore arongoa mba kapvatsi justice. Wo kasijua ntrongo erongoa mana kasijua ntrongo zo duniani. Be pvani problème ya pvanu wangina. Na nyangu. Problème ya harumwa usikini. Mana pvani mtru masikini nyama he mbwa. Mtru masikini we dhulumulwa matsoni, ne kasubutu bwa hanyi nasi sizo na matsoni hatru. Amba zihaki za Mkomori, haswa za Mndzuwani, ni shidhulumulwa Maore, ne kapvatsi dhwamana wa Shikomori. Rangu madhwamana walio mba nde wala wao. Ikilulu ne gouvernement, hata wao walio mba nde wajao, amba wasubutu wabwa tu hanyao warongoa mba tsi nde halo. Tsambira siku tsarongoa mana Mndzuwani, siku za nazo zidjiri Wandzuwani. Yo tsi haki. Tsi dhwamana mwendza sirikali, tsi dhwamana wa siasa. Mana wadhwamana siasa ni wasiria hurongoa mba tsi nde namna yo, hauka mba meso watsoja Élysée waja wamie, wasiria mane watsu wangiuhanda mambovu. Almuradi wananyatru unde usikini, unde umasikini, na wami simwambiani. Amba ne almuradi, wantru walio mba nde waiba hamwe Komoro. Wantru walio mba nde wahangu wasikesi ze Komoro. Wantru wasitia mwa usikini unu pvanu, waridhulumu, waridhulumu, waibi maesha yatru, waibi ungwana watru, waibi na indépendance yatru, leo zo ziziparo tsi haki. Haswa Mndzuwani yapara na baya. Mana Mndzuwani waibu ula Ngazidja, abuza bula Maore, Mndzuwani na ringilije Ndzuwani yahe, almuradi kwa sargedi Ndzuwani yahe, da soko fiti. Marahaba. Marahaba mwananyasi ya Siraji, ya masari nkao Gigi mrongoo, ba wakati usango nuno le shambani. Gigi ngalo mrongoo. Marahaba, mi tsidjo amba ri, karina ushinda rende hata hule halisi, harumwa ze ndrongoo zinu, leo, mana wakati wisa upviri. Kairi rizie, ridje riziredjeye yo mfumo ujao, ambe se ridji organiser uka e débat ridjo hifanya mfumo ujao, nde ze ndrongoo zidjiriyo masiwani. No ritsendele hule, mana karina ushinda releze za sa hata rende hule. Hali yo halisi. Marahaba. Donc, apvo mfumbili ijao karina ukana ma invité, ngaridjo urenga e mada inu, randzi ridjo bo mpango, hata pvo saa 11 kamili, rinike taarifa habari, sa ila riredjeye tsena, ha windji wa maelezo, wahusu e mada inu, yo sha ngaridjo yandisa randzi ndapvo saa 10:30 ridjo yandisa mpango. Gigi. Tsikandza nendjeze tsena uka baanda rionana o Vieux-Port. Rihantsi uka ngaridjo honana mfumne, baadhwi za wandru, mana karina ushinda ritsopare communauté pia mfumne iyo rionane. Sha ili rilekeze, hazi za sa ridjo zitrandziani, ridjo upare ujimlifu wa Komori, swa rende harumwa salle, swa rende harumwa ntsudjuwa e solution ridjo ufanya. Sha pvala nkodo kedjalala pvala mfomontsi, sha ngasina azma ya wenda usoni mdjumwa pvala. Marahaba. Marahaba mendji, e mada inu sa rikaza kifu pvanu, ngaridjo redjea mfumbili ijao, apvasa ngaridjo mwa nukta baadhwi za taarifa, ka ngaridjo nika mwananyasi Ali Taufik mrongoo randzi. Faut pas oublier le 4 juin, le Twarabu de Mvuni, Hussein. Le 4 juin, iho l'Orient Palace, non, mdji wa Mvuni. Chez Marcos. Ah, ndo garage toujours. Voilà, oui. Artsulamba ndo l'Orient Palace. Non, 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 non. Ndo garage, ngapvo ngarekebisha nukta inu, ngedjo fanyishiha pvo garage, le 4 juin, twarabu ya Mvuni. Ye twarabu ya ho wananyasi wa Hambu, ngiyo ndi. C'est passé hier, Hussein. Ah, c'est passé hier. C'était hier. Alors, monsieur le marhaba. C'était très bien. Voilà. Les jeunes, ils étaient là. Et très bien. Ils se sont amusés. Et j'espère qu'ils viendront aussi pour nous faire un petit compte rendu. Très bien. Je tiens à passer le bonjour à mon ami Abderé qui organise le Twarabu de Mvuni le 4 juin. Et sans oublier sa sœur Kala. Et sans oublier ceux qui habitent du côté du Castellas. Et sans oublier Fao du côté de la Timone avec son mari. Je vous fais des gros bisous. Très bien. Apvo ridjo sheleza wadjao ya Moroni le 28 mai. Ismail Abdou, andza yandjize nukta apvo haraka. Ha nukta mbili. Handani nde débat rakaniyo harumwa Maore, yo, quand même. Tsikandza niredjeye uka rambe wandru walo harumwa diaspora wendji waho wa Farantsa. Hama ndeli mwananyasi président yaonesa e sharia shirumishihao, shamkini shirumishihao o Maore apvaha, nde sha Kifarantsa. Donc, apvo e solution ngiyo yahatru sisi lo harumwa diaspora. Ngapvo baadhwi ya madhwamana, notamment les élus comoriens, wafanya hazi za mandzisi, wazepveya harumwa e zidara mbali na mbali. Sha iyo ketsitosha, ketsitosha ya uka hari mndru ulo élu handzisha mndru binafsi. Donc, mardi, narionane, ridjuwe solution. Ya pvili, e 28 mai, basi ngasi harumwa ze annonce déjà, 28 mai, ngapvafanywa ubeshelea hunu Marseille, salle Senac, pvo djioni, yahe ma tirailleurs sénégalais. Sha harumwa ma tirailleurs sénégalais, wala wafariki harumwa ze guerre. Ngapvo wananyasi, wazee wahatru wa Kikomori, wahe masiwa mane. Amfikiri histoire yahe Komori. Amfikiri histoire yahe Komori. Eka rendelea huitsaha, huishuhudiza, no huisomesa wana hatru, ngedjo uka mwando wa suluhu yahe masiwa mane. Marahaba, mwananyasi Ismail Abdou, Ahmed Abdou. Wala tsikandza nirekebishe mbapvi, harumwa eza zatekelezwa pvanu. Harumwa uhusu, ndjamba kapvatsufanyisha violence. Tsiamba ukaya, ani ila ukaya, wandru waremwao. Yamba kayo ritsinde ni, wona, ritsitiye, parce que raha kapvatsi ya wandru waremwa. Izo ndio tuna. Karibuni dje mada iyo. Sha, mfumo angalia, mfumbili ijao. Nandzo namba ukaya, na rentsi, ila handa ukaya pvanu mndru fulani nde yahamba basi ko Wandzuwani ndo warendwa ze ndrongoo zinu. Pvanu walo pvanu wadayo ze ndrongoo zo, wanu wendji tsi Wandzuwani. Sha nu wa Komori, hasondzi pveze ndrongoo ziro Komori, nga Wangazidja walo yapvo na wa Mwali, harimwa ze habari zinu. Sha itsi uka kari fulani haka intervenir bari bayi Mndzuwani. Marahaba mendji. Jojo, atazirani. Kifu harumwa ze habari zinu, ndo ukana na reshile mwananyasi Abdere, ikao Abdere simwona mwa ze mahafala zatru za twarabu, wo nde mndru mvuni ikao yo shuhuliha mwa ze twarabu, opvo ngina nde ra saidiye mwananyasi Abdere mani ikao yo saidiya ze twarabu za Kikomori, wo nde djani kweli bali, sha tsena Abdere kalala, wo ngiya pvo ngani busho wa wanama wa mvuni, bahati ndjema, na nde ra washangiriye le katika Mwenyezi Mungu apvendze. Marahaba mendji mwanama Hussein. Marahaba, Mesmer. Ndo tsorenga ibarnamaji inu nibushiriye wandru ikao ndo warishiliyao, walio harumwa zintsanatsa za ho mdji wa Marseille. Pvwasina udiwaza emdrumshe wa mdjomba hangu Mohamed Abdillahi, holeza Igalad, na ze djamaa pia salam. Ahsantu. Zirari. Marahaba, yani wami ntsaha tu ntsurenga rendez-vous pvanu. Hau mwambiane mba wami, tsika mengoni mwa wantru wakodzitekeleza harumwa zivoti zini zapvira, ikao mba ilazimu mdjuwe izo nafanya, na majabu, tsiwangiha mabarua, tsifanya na trongo nyengi ilo kamba ilazimu mdjuwe, ya majawabu nayapara harumwa zo nakodzisa, mdjuwe na zindzia razifanya, na pvahali rilio, na pvahali ritsaho rende. Mwambieni amba tsena raha, wa Maore, rahima. Rahimilia trongo zini, na umwambieni amba zihazi, na ihamo nyengi ya Wangazidja na Wandzuwani, Makomori rienshio Maore. Ra uwalo Maore, ra Mndzuwani, ra Mwali, ra Mngazidja, ilo kamba karisi d'accord na zini Mfarantsa zifanyao, na i gestion ya shimafia, ya shisiasa, ya shikomori jimla, ifanyiwao na, yaani, wantru waili, nde sirikali ya shifarantsa, nde sirikali ya shikomori. Iyo istambisha tsena raha, umparihano shawiri, ya zitrongo zini. Mari mfano ntsanu niledzeni. Zini kamwe zadjiri leo, wa shama nyengi za shingazidja, ilo kamba zisifanya hazi, be wakati nde uwo uwo, risupara mba yaani ya makalima yalawa harumwa i sirikali ya shikomori, isujomenya pia zile wasi rilo sur le terrain rifanyao. Mana mbani mfano harumwa wantru waresansiwa pvanu walo wantru 600, basi harumwa mengoni mwao, wa harumwa 150 warengwa wapvelehwa. Yo baanda ilo kamba pvwa recensement yafanyishiha, wana association wakofanya, wakangulidza wantru, basi wadjarenge kamwe liste, wazungu, wadjarenge nde liste ile yakorumilwa na zi association, nde wapartiria pvale wadéterminer amba unu expulsable, unu kasi expulsable. Hata yadjabaki amba leo pvwa 500, kawasi expulsable, 500 quelque, be 600, yonsu ya accordé mana, zo tsi chiffre zilo précis. Be ntsanyese amba, wakati ilo kamba wale wadjarengwa wapvelehwa, sirikali ya Komori, pvuka markabu ilo kamba iregeziwa, basi ivundzu moja, yaani i ardeur ya Mfarantsa, wantru waka hunu na wasalia waka wadjeledzwa madza wakondrojelea. Be wakati uwo uwo, nsufikiri wadja wakubali ureprendre i expulsion hule, idjo itsongeza amba isupvabari Mfarantsa Maore afanye tabia ilo kamba kazalingana. Pvapvo wasi risongesedze amba umsaada mbole, wa Ifarantsa mana ngeo bari, nde zitabia za sirikali zatru yo nde pvahala lazimu riwane wasi wana Ikomori, riwambie madhwamana watru wake, madhwamana wa kweli waadilifu, wapvendzao wanadamu wa Komori, wapvendzao Ikomori. Be wasende harumwa mishahara ya prezida na maministri, wakati ilo kamba zimali zao, zimiliki zao, ya madini yao, yasirengwa na Mfarantsa, ana wainu ribubwa marto, pvapvo nde pvahala lazimu ikemba wantru waelewa ha uzuri, ikondo ya lazimu riwane pia, wana wa Ikomori, rivukishe Ikomori. Marahaba. Marahaba, mwananyasi Zirari, namna djitekeleza. Wala mpango watru usa ukaza kifu, nasi ngarimbeshelaoni ni marahaba. Haizo, mpango wa Ntoto Gitsu ngawendeleao, nasi ngarimbeshelaoni mbitsi ya mfumo mwema wa hairi. Ngarimbeshelaoni mfumo mwema wa hairi, ngaridjo onana mfumbili idjao, ikao ngaridjo gabilie mada inu, baanda uhandisa mpango, pvo saa 10:30, hata waswili pvo saa 11 kamili. Haizo, ngarimbeshelaoni marahaba. Notre émission touche à sa fin. Merci de votre attention. Restez à l'écoute de Radio Galère. Tout de suite, l'émission de Tonton Guy. Comme vous le savez, à dimanche prochain. Comme, voilà, donc là, merci.